maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh Yiem wuov jiex Zingh Haiv wuov Meiv Janv deic wuov domh zuangx dorngx wuov niaa. Mbuo la'kuqv mi'aqv. Souv Wuonv nor. Hnangv nor heuc nyei nor. Souv Wuonv heuc mbuo mbenc ziangx zuov buangh mbuo nyei Ziouv aqv. Mbuo i dauh la'kuqv nzengc mi'aqv. O, haiz ninh mbuo fungx fienx, haiz dienx taaih ninh mbuo gorngv deix lorqc, gorngv nyei ga'naaiv wuonv wuonv nor mv bei. Souv Wuonv nor maah. Hnangv nor. Zuqc Souv Wuonv liuz mbenc ziangx buangh mbuo nyei Ziouv aqv. Hnangv nor. O, meih gengh maaih hnyouv mbenc jienv mingh wuic orqc. Yie gengh mbenc jienv nyei lorqc. Yie zungv gaeqv ziangx dungz miev, mbenc ziangx dungz siaaux an jienv biauv bun dungz ninh ganh, oix nyanc ninh ganh liuc leiz lorqc. Ndongc naaic jienv, mbenc ziangx nyei aqv, dungz miev mbenc ziangx nyei aqv. Lui-houx yaac dapv ziangx nzengc aqv. Nqox yaac mv nongc daaih nor maah, heuc jienv nqox daaih. Nqox mv nongc daaih nor. Nqox yaac mv nongc daaih aqv. Hnangv nor nor mbuo nzuonx mbenc, hnangv nor mbuo ih muonz zuqc gaanv deix nzuonx mingh mbenc dangh mbuoqc. Mbenc dangh mbuoqc, mbenc dangh mbuoqc liuz mbuo mangc gaax, njang hnoi zuqc gaanv deix cuotv jauv. O, deix haiz gorngv korng laan deix cuotv jauv mbu'ziex norm, njang hnoi mbuo, njang hnoi mbuo cuotv jauv mbu'ziex norm korng laan naaiv? Cuotv jauv biei norm. O, wuov mungv naanc wuov deix ninh lorqc. Mungv naanc naaic yie mbuo zuqc daaih ndaangc mv bei lorqc, weic zuqc yie mbuo gengh mbenc ziangx mi'aqv wuov. Mungv naanc haiz gorngv, haiz ninh gorngv wuov dix sic hnangv jiez sin naaiv nor. Jiez sin bieqc ห้องน้ำ hnangv lorqc, mingh ห้องน้ำ nzuonx mingh bueix liuz. Haiz gorngv cuotv jauv duqv aav lamh 10 norm aqv, taux naaiv zungv i norm jiex gorn nor, ninh mbuo aanx ninh zungv nyanc nzengc aqv. Nor mbuo mangc gaax oc, nor mbuo mangc gaax, nor mbuo mbenc jienv oc, mingh wuic orqc. ลงคัทเอาท์เลยครับ โอเค ลงคัทเอาท์เลยครับ เล็ก Ei, domh zuangx nyei wuic hoc dauh heuc hnyungv lorh? 10 dauh sieqv dorn nyei waac-beiv. Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, beiv 10 dauh sieqv dorn bouh jienv youh dang cuotv mingh zipv siang-laangh nor. Wuov deix sieqv dorn maaih biaa dauh hngongx, maaih biaa dauh guai. Hngongx wuov deix bouh jienv dang mingh, mv baac maiv dorh youh dang, maiv dorh youh mingh mbungh. Guai wuov deix bouh jienv dang, aengx zorqv youh dapv baengh dorh jienv mingh. Meih mv mbungh jienv meih nyei youh daaih, dangh youh nzengc hnangv nor zoux, dangh daic hnangv zoux. Daaih dangh nor siang-laangh ninh daaih ndau lorqc, mv zuqc mbungh lorqc, hniev gorx daic aqv, zoux daaih zoux nyuoqv. Dangh meih mv dungx daaih lorz yie oc, hnangv nor. Orv, hnangv nor. Yie mv baac haiz gamh nziex deix nyei, mv baac yie hnamv daaih dangh siang-laangh ninh daaih mv zuqc zuov lauh, yie hnamv daaih gaux nyei lorqc. Mv baac mv benx nyungc lorqc, mbuo mbenc jienv gauh yaauc orv, gauh longx orv. Orv, zeiz nyei. Orv, hniev gorx daic aqv, zeiz nyei. Hnangv nor nyei. Hitv mbuo haiz, wuov deix sieqv dorn zuov lauh nyei, maiv buatc siang-laangh daaih, ziouc njormh da'hngatv. Mbuo haiz kouv aqv, njormh aqv orqc. Ziang naaic njormh nzengc mi'aqv. Taux ndaamv muonz maaih qiex heuc jienv gorngv, Siang-laangh taux aqv loh, daaih zipv ninh aqv. Wuov deix 10 dauh sieqv dorn nyie daaih liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Hngongx wuov deix mbuox guai wuov deix, Siang-laangh taux, mbuo zuqc mbenc jienv mbuo dang. Gamh nziex yie mbuo nyei gaux yie mbuo ganh longc hnangv, yie mbuo youh daaih mv gaux bun meih mbuo, meih mbuo zuqc mingh wuov maengx hei lorz oc. Mbuo zuqc gaanv jienv mingh maaiz youh. Gaanv mingh aqv oc. Yie mbuo za'heix yie mbuo ganh mv gaux, yie mbuo ganh longc aqv. Ni, yie daaih gorngv yaac orqc, mbuo mbenc jienv mbuo nyei youh dang siang-laangh ninh taux naaic mbuo ziouc duqv caux siang-laangh mingh ni. Ei, mbuo nyei siang-laangh naaic hnangv haaix nor lorqc, haiz gengh haiz oix buatc haic aqv orqc. Hngongx wuov deix sieqv dorn ziouc mingh maaiz youh, maiv gaengh nzuonx. Siang-laangh ziouc daaih taux aqv. Siang-laangh daaih taux lorqc, mbuo mingh zipv mbuo nyei siang-laangh. O, meih mbuo deix sieqv gengh zuov lauh gauh kouv gau niaa. Laengz zingh meih mbuo oc. A'hneiv duqv buatc meih mbuo yietc zungv oc. Liuc leiz ziangx wuov deix biaa dauh ziouc gan jienv siang-laangh bieqc mingh nyanc cing-jaa hnaangx. Mbenc ziangx hnaangx, tov meih mbuo caux jienv yie mingh nyanc hnaangx oc. Daaih oc. Mbuo gan jienv mbuo nyei siang-laangh mingh aqv loh. Njien-youh orn-lorqc gau. Gaengh ziouc guon jienv aqv. Nqa'haav hngongx wuov deix sieqv dorn taux daaih ziouc heuc, Domh Gorx aah! Domh Gorx, kaaix gaengh bun yie mbuo bieqc oc! Kaaix gaengh bun yie mbuo bieqc! Siang-laangh dau, Yie gorngv zien nyei, yie gorngv zien nyei mbuox meih mbuo, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc. Ok, naaiv norm wuic nyei hoc-dauh heuc nyungc nor fai? O, naaiv norm wuic nyei hoc-dauh heuc nyungc nor? Souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Mbuo mbaix buoz bun ninh mbuo oc, dongh ninh mbuo zoux bun mbuo mangc nyei orqc. Lengc jeiv nyei naaiv deix 10 dauh m'sieqv dorn ninh mbuo mingh zipv siang-laangh. Maaih biaa dauh hnangv haaix nor nor? Maaih biaa dauh guai mbenc jienv youh mingh, dorh jienv dang yaac mbenc jienv youh mingh. Mv baac hngongx wuov deix biaa dauh dorh dang mingh mv baac maiv mbenc youh mingh. Liuz aqv, taux siang-laangh daaih nyei ziangh hoc hnangv nor, ninh mbuo duqv bieqc cing-jaa yinh nyei fai? Mv duqv bieqc cing-jaa yinh. Naaiv douc Ging-Sou gorngv taux nyungc, beiv taux tin-dorngh, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv naaiv. Mbuo yiem naaiv norm baamh gen, mbuo oix zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc, mbenc mbuo nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ging hnyouv, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Hnangv naaiv nor, ih hnyangx nyei domh zuangx wuic nyei hoc-dauh cingx daaih duqv hnangv naaiv. Mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv hnangv naaiv deix 10 dauh, dongh biaa dauh guai wuov deix ging hnyouv mbungh jienv, mv baac hngongx wuov deix maiv ging hnyouv maiv mbungh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv naaiv deix dauh dauh benx haaix deix nor? Benx biaa dauh. Benx biaa dauh. Mv deix ni oix benx biaa dauh. Mv liuz ni oix benx biaa dauh. Haiz nangc guai naaiv qiex, nangc mbuic naaiv. Wuov deix i liuz ni mbuo oix benx biaa dauh. Ok, benx biaa dauh guai. Wuov hnangv nor mbuo cingx daaih duqv ih hnyangx nyei hoc-dauh nyei wuic gorngv souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Hnangv nor tov da'yietv liuz tengx doqc oc, mangc gaax haiz liuz nyei qiex gauh henv, haiz liuz qiex mbenc ziangx. Yietc, i, buo. Mv liuz ni? O, muoz nyei qaqv mbenc mv nangc ndongc ninh mbuo oix guaix mbuo mv liuz ni? O, nqa'haav liuz, yietc i buo. Yietc zungv yietc i buo. Souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Se ih hnyangx nyei 2025 domh zuangx nyei wuic se hnangv naaiv oc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv orqc, bieqc taux naaiv norm wuic orqc. Hnangv naaiv norm ziangh hoc, juix norm ziangh hoc bun mbuo nyei orqc, naaiv wuic nyei bieiv Caan Cing fin-saeng faaux daaih gorngv waac zipv mbuo orqc. Liuz buangh deix mbuo mienh muoz mangc gaax hiuv duqv gorngv yiem mbuo naaiv deix mienh daaih maaih deix haaix dauh ndongc haaix camv ndongc haaix zoqc orqc. A'hneiv haic orqc. A'jang mbuo mangc ninh mbuo saaix nyei, mbuo buatc hnangv nor, mbuo oix benx haaix guanh? Waaic wuov guanh. Yie mbuox mienh jiu-baang mienh camv nyei mbuox ninh mbuo, mbuo nyei wuic liepc daaih fai dingc ziangx haaix norm hnoi, haaix norm hlaax, haaix norm ziangh hoc oc. Mv dungx bun haaix nyungc dangv zuqc yie mbuo bingh wuic. Se gorngv yie mbuo yiem wuic yie mbuo duqv buangh Ziouv, meih mbuo mv daaih wuic mbuo ndortv buonv. Yie mbuox ninh mbuo, mbuo hnamv gaax buo hnoi gu'nyuoz yie mbuo bieqc wuic mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo a'hneiv gauh daaih wuic, maaih deix orqc lauh haic mv buatc hnangv nor, huv hnangv jangx haaix nyungc. A'hneiv haic wuov tin-dorngh duqv haaix nyungc seix diqv dien mueiz. O, meih yaac daaih orqc, mv laaic duqv meih daaih mv zeiz orqc. A'hneiv gau mbuo daaih naaiv buangh doic zeiz saah? Haaix dauh cai duqv zuqc mbuo bieqc wuic maaih mbu'ziex dauh faaux mbuox nyei, maaih deix mv gaengh faaux mbuox orqc. Cai gaax, yie mbuo maaih zingh nyeic. Haa? Lamh zuqc haic. Haa? Aengx gorngv jienv mingh gaax. Haa? 260. 256 aengx gauh aiv diqv dien. 250 aengx gauh aiv diqv dien. Haa? Dau duqv yietc nzunc hnangv oc. Yietc dauh dau duqv yietc nzunc hnangv oc. Mbuo mangc jienv oc. Aa, dangh ninh dau liuz nor, mv bun dungx bun ninh dau aqv. Gauh hnangv 238. Haaix dauh sung buoz gaax? Gauh hnangv. Nyic baeqv mbu'ziex nor? Gauh hnangv. Faaux ndaangc daaih gaax. Wuov dauh wuov. 110 oc. 110. Sudaa oc. Mv dauh dorc ninh caux yie mbuo mbenc wuic kouv haic nyei oc. Ninh yaac dau duqv zuqc haic oc naaiv. Wuov Naix Cengx oc, Janx Taav bun zingh nyeic oc yiem naaiv nor bun njiec mbuo liuz mangc gaax haaix dauh yiem naaiv wuic oc mbuo ceux nyienz nziaauc nyienz gem nyic linc haaix nyungc yie baac zoux kuh jatv a'mangc jiex nzueic jiex mbuo maaih deix zingh nyeic bun mv baac ninh dau duqv horpc haic oc nor bun oc. Mbuo maaih camv norm camv bung daaih oc hnangv nor, yie gorngv oc, gorngv jienv mbuox hnangv oc hnangv nor. Oix mangc hmien fai? Oix mangc deix hmien oc, yiem haaix daaih? Hnangv nor, mbaix buoz, mv baac mbaix zipv oc hnangv nor. Yiem daaih ndaangc jiex nyei, daaih ndaangc jiex nyei oc. Mungv Ngauv, Mungv Ngauv oc. Mbuo daaih ndaangc oc, a'hneiv zipv oc. Yiem Meiv Guoqv nyei oc, Merced jiu-baang. Souv jiez sin oc, souv jiez sin. Maaih liuz 40 oc, biei dauh oc. A'hneiv zipv oc. พระพร ดงเจริญ yiem haaix aqv? Mv deix daaih ndaangc jiex orqc, bueix muonz, bueix muonz ndaangc mbuo. Yie mbuo daaih orqc, mungz nyei camv gorx yie mbuo mborqv hingh orqc, ih muonz mbuo tengx jienv jaax mborqv oc. Korng-laanh, Korng-laanh daaih nqa'haav orqc. Korng-laanh oc. Souv jiez sin aqv. Daaih go orqc, hnyouv cie, yiem cie orqc, hietc nduoh norm ziangh hoc oc. Nor nor, a'hneiv zipv oc. Mission Mienh, Mission Mienh oc. Sienx zingh nqoi jiemh en fin-saeng orqc, dorh jienv jiu-baang daaih oc. Nor nor, Mae Mbong oc, Kunx Mae Mbong, Mae Mbong. Souv jiez sin gaax. A'hneiv zipv. บ้านใหม่ร่มเย็น แม่ลาว orqc, แม่ลาว orqc, แม่ลาว oc. Mv deix mv baac daaih ndaangc orqc, zeiz haac. Caux yie mbuo bueix muonz ndaangc mi'aqv. Sakv Ngaam, Sakv Ngaam oc, a'hneiv zipv oc. Sakv Ngaam. Paav Nduoh, Paav Nduoh, a'hneiv zipv. Hueih La'Pi, Hueih La'Pi, Hueih La'Pi, a'hneiv zipv oc guaax. สันติภาพ สันติภาพ oc. สัจธรรม a'hneiv zipv สัจธรรม. Hueih Naang Ngiuv, a'hneiv zipv oc, Hueih Naang Ngiuv orqc. รับพระคุณ รับพระคุณ yiem haaix? Mungv Ngauv orqc. ปางพริก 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 oc. A'hneiv zipv orqc. ป่าคา ป่าคาหลาง yiem hiuv. Lauz Sipc, Lauz Sipc, a'hneiv zipv oc, Lauz Sipc. Nqaanh Mbong, Nqaanh Mbong สวนยา orqc, i norm laangz nitv jienv oc. O, a'hneiv zipv. Hueih ชมพู o, a'hneiv zipv oc, Hueih ชมพู. Immanuel, ขอบพระคุณ yiem haaix? ขอบพระคุณ a'hneiv zipv oc. Paa Langv orqc, Paa Langv, Paa Langv. O, a'hneiv zipv Paa Langv oc. ร่วมจิต ร่วมจิต souv jiez sin oc. A'hneiv zipv orqc. ปางขอน ปางขอน dorh jienv กาแฟปางขอน daaih orqc, a'hneiv laengz zingh oc. Hueih Bongc, a'hneiv zipv. Hueih มะเขือ Hueih มะเขือ oc. บ่อต้นสัก o, a'hneiv zipv wuov dauh. Lauz Liuh, Lauz Liuh, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo daaih orqc. FEBC, maaih wuov mbuo nyei orqc, dienx taaih nyei gong-mienh oc. Jiex mingh zipv dangh mbuo nyei fin-saeng orqc, yiem Jiex Zei Guoqv, Việt Nam deic-bung oc. Souv jiez sin orqc, a'hneiv zipv oc. Muonz doz caux jienv oc. Muonz doz fin-saeng orqc. Daaih buo dauh oc. A'hneiv zipv. หลวงน้ำทา fai หลวงน้ำค้าง Yie mv hiuv ninh mbuo fiev hnangv nor orqc. อันเดียวกันใช่ไหม orqc, fiev dorngc. ริมทาน ริมทาน jiu-baang orqc, yiem wuov bung. ห้วยแม่เลี่ยม ห้วยแม่เลี่ยม oc. นิคม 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 jiu-baang. ท่าสี oc. ท่าสี O, a'hneiv zipv oc. ท่าสี oc. เวียงแก่น เวียงแก่น Mv buatc gaengh buatc, mv baac ninh mbuo njiec mbuox mi'aqv oc. น่านนคร Naaiv benx daauh nzunc oc, ninh mbuo daaih. Weic zuqc norm mbuox mbuo haiz daauh nzunc nzengc aqv. ศรีเมืองงาม A'hneiv zipv oc. ดงปู่ห่าว ดงปู่ห่าว fai? ดงปู่ห่าว gorngv dorngc mingh. A'hneiv zipv. ป่าไร่หลวง oc. A'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv. ห้วยช้างลอด ห้วยน้ำเย็น ห้วยน้ำเย็น oc, a'hneiv zipv. ตาดควัน ตาดควัน oc. Mbuo buatc mv camv nor, mbuo hnangv wuov zouv nyanc wuov oc. Mbuo zouv lai wuov, aengx maaih deix I^maa^nu^el jiu-baang yaac zouv hnaangx oc bun mbuo nyanc yiem naaic. Bung, yiem mungv bung, yiem haaix? Haaix dauh yiem mungv bung daaih? Sung buoz, souv jiez sin bun mbuo buatc dangh oc. O, a'hneiv zipv oc, yiem mungv bung daaih oc. แม่ยาว O, แม่ยาว oc, a'hneiv zipv. Yie Leiz, Yie Leiz jiu-baang. Yie Leiz jiu-baang yiem haaix? O, yiem nqa'haav oc. วังไผ่ O, a'hneiv zipv oc. ห้วยแก้ว oc, ห้วยแก้ว gorngv mingh saah? Mv gaengh. ห้วยแก้ว A'hneiv zipv oc, ห้วยแก้ว mienh oc, yiem daaih. Aengx maaih haaix norm dorngx? Caa zuqc haaix norm? ผาเดือ gorngv mi'aqv. Mv maaih aqv. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv oc, bieqc wuic a'hneiv haic. Mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv koi wuic. Hnyangx-hnyangx mbuo maaih domh zuangx wuic cuotv liuz wuov, butv baengc yiem บ้านใหม่ร่มเย็น. A'hneiv zipv mbuo dauh dauh gengh a'hneiv haic. Bieqc wuic bun mbuo longc norm qangx duqv muangx fin-saeng zunh doz. Mbuo hitv kuonx ziangh hoc maaih qangx jiu tong doic juangc jienv, hnangv gorngv hoqc hiuv laanh, laanh ceix laanh faaux. Mangc gaax mbuo hnangv haaix nor haih juangc jienv fu-sux fai hnangv haaix nor laanh ceix laanh faaux. Yiem naaiv wuic gu'nyuoz mbuo yaac maaih ih hnyangx lengc jeiv houc dienx taaih oc. Buangv 30 hnyangx zoux Tin-Hungh nyei gong daaih lauh, mbuo aengx hnangv haaix nor haih maaih buonc yiem dienx taaih? Hnangv haaix nor aengx mangc gaax ninh mbuo aengx maaih haaix nyungc za'eix aengx wuov zunh kuv fienx njaaux Ging-Sou yiem dienx taaih. Naaiv njang hnoi mbuo maaih qangx duqv buatc oc, ninh hnangv haaix nor jiez gorn aengx ninh mbuo aengx hnangv haaix nor liuc leiz mingh wuov ndaangc hingv nyei. Naaiv benx qangx longx haic nyei. Ga'fiqv maaih deix mv duqv daaih, mv baac maaih deix yiem biauv mangc wuov oc, ninh mbuo ไลฟ์สด yiem online gorngv meih mbuo mangc jienv mingh daux gaux weic yie mbuo, caux yie mbuo yiem naaiv gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv muangx doz, lomh nzoih bieqc naaiv wuic. Mv daan naaiv hnangv, mv baac mbuo nyungc aengx maaih deix yiem biauv, mv baac ga'fiqv yiem biauv wuov deix huo mv zuqc, qam mv taux, zeiz saah? Mv baac mbuo daaih gauh duqv leih deix. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv mv dungx bun ziangh hoc baeqc baeqc jiex mingh, bun mbuo bieqc naaiv doix ziangh hoc nyei. Hnangv naaiv nor, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc lorz yie mbuo oc, lorz yie mbuo nyei mbenc gong nyei mienh oc. Yie tov ninh mbuo faaux ndaangc oc. Yietc zungv oc, mbenc gong nyei mienh oc, maaih 10 dauh oc, tov faaux ndaangc. Yietc zungv oc, wuov mbenc wuic nyei gong-mienh oc, faaux ndaangc, yie mbuo maaih 10 dauh. San Hiaang oc, yiem haaix oc? Tov faaux ndaangc. Caux wuov Baqv Pan. Haaix dauh hiuv gorngv deix i dauh mingh haaix mv bei oc? Ninh mbuo daaih mv gaengh taux oc, mv baac daaih mv deix ndaangc oix bun ninh mbuo gorngv diqv dien waac oc. Mv dauh nor mv zuqc gorngv aqv, ninh gorngv camv haic oc, mv zeiz oc. Zorqv yie oc, Bienh Wuonh Ceng oc, Lai Jiem a'hneiv, a'hneiv haic dongh meih mbuo mbenc jienv duqv daaih caux jienv yie mbuo aengx bieqc wuic, bieqc ih hnyangx nyei wuic. Laengz zingh camv oc. Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Yie mbuox heuc Gauv Tim oc, benx La'zioux mienh. A'hneiv zipv mbuo mienh muoz-doic yietc zungv nor. Yie mv zeiz haaix dauh, yie Bienh Saan Fin. Gorngv nyienz. A'hneiv haic oc, a'hneiv haic duqv buangh mbuo yietc zungv oc. Yie heuc Cengx Dorngh oc, Cengx Dorngh, yie benx La'dangc mienh. A'hneiv nyei duqv buangh mbuo yietc zungv oc, mienh muoz-doic. Zorqv yie oc, yie La'bienh mienh oc, Bienh Loz Siouc oc. Ninh mbuo gorngv nduov mbenc gong mienh nor, zien-zien yie mv duqv mbenc oc, yie daaih nqa'haav oc, hnangv naaic nor oc. Mv zeiz laac ninh nyei gong naaic ninh รักษาเวลา. Mbuo haiz nor winh naaiv mbuo zuqc muangx ninh. Yie mbuox heuc Gauv Cing, yie kungx longc janx mbuox heuc สมชาย naaic, yiem janx-dorngx naaic mbuo longc mienh mbuox naaic nyei, janx nyei mv hiuv duqv zoux nyungc mbe. Janx yaac gorngv mbuo mbuox mv zuqc nyei waac, hnangv naaic zuqc longc heuc สมชาย naaic. Benx loz-hnoi nyei กรรมการ aqv, zungv oix zuqc tutv njiec bun mbuo siang wuov baan bieqc daaih tengx zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv oc. Mv baac yie a'hneiv daaih tengx nyei lorqc, tengx aengx gauh heng deix dongh wuov zoux กรรมการ wuov nyungc naaic maah. กรรมการ naaic วันเสาร์ ninh zungv daaih zoux nyei, yie mbuo zungv oix daaih, mv baac daaih mv taux oc. Liuz daaih gau yaac cie waaic mingh naaiv se aengx donx yietc muonz mingh. Daaih taux ndaamv muonz aengx tengx zoux gong div diqv dien dongh กรรมการ naaic daaih ndaangc wuov deix naaic. Diex hnoi mbuo haaix dauh oix duqv Tin-Hungh zingh nyeic nyei fuqv nor, สมัคร zoux กรรมการ oc, bun yie mbuo gox mv baan naaiv duqv tutv njiec deix, weic biei baeqc nzengc aqv. Yie Bungx Manv Seng oc, hnangv naaic aengx a'hneiv duqv buangh meih mbuo. Yie heuc Yonaa oc, a'hneiv duqv buangh mbuo. Yie heuc Bungx Saan Hiaang oc, a'hneiv duqv buangh oc. Yie Zanh Yunh Sengx oc. Se gorngv mbuo mv haiz jiex nor, heuc Saan Cing duqv oc, aqc duqv haic oc. A'hneiv haic oc, ninh mbuo ziex dauh gengh yietc zungv oc, gengh wuov zoux gong kouv oc, longc nqorngv-famv, longc qaqv, gengh bun norm wuic haih cuotv daaih, gengh haih gorngv nyungc-nyungc oix mbenc longx jiex zipv meih mbuo oc. Hnangv naaiv nor, gengh laengz zingh mv deix yietc zungv oc, yie mbuo nyei gong-mienh tengx jienv hnamv, tengx jienv mbenc hnangv naaiv nor. Tov mbuo mbuo mbaix buoz bun ninh mbuo oc. Hnangv nor mbuo aengx borqv jienv oc, zoux leiz-baaix oc, hnangv nor zeiz. Ok, naaiv mbuo buoqc zaangc nyei guanh faaux gu'nguaaic oc, mborqv lorz mborqv nzoc nyei mienh oc. Hnangv naaiv nor, mbuo aengx oix gapv jienv juangc jienv oc, baaux diuh naaiv lengc jeiv nyei hoc dienx taaih buangv 30 hnyangx oc, bun mbuo baaux duqv liouc deix oc. Hnangv nor mbuo mborqv lorz nzoc daaih oc. Hnangv naaiv nor mborqv lorz nzoc daaih liuz, mbuo caux jienv baaux oc. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh. Mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv lamz zaux bieqc daaih caux jienv bieqc wuic nyei oc, yiem naaiv. Yaac laengz zingh oc, laengz zingh dongh mbuo mv duqv bieqc daaih mv baac laengz zingh naaiv team FEBC nyei guanh oc, ninh mbuo daaih kaeqv fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv ninh mbuo nyei gong-mienh daaih taux jienv ziux fangx bungx cuotv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo yietc zungv yaac duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv mangc yiem naaiv wuic. Laengz zingh oc, laengz zingh gunv yiem Laauh deic fai Janx-Zei Guoqv oc, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setc fai yiem norm-norm guoqv dongh meih mbuo duqv bieqc taux Iu-Mienh dienx taaih yiem YouTube fai yiem Facebook fai. Laengz zingh oc, tov ninh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh orqc. Mbuo fih hnangv nyei orqc, juangc jienv bieqc taux naaiv norm wuic, naaiv norm ih hnyangx 2025 nyei naaiv norm domh zuangx wuic, souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Aamen. Hnangv naaiv nor mbuo baaux oc, nqa'haav laai wuov diuh oc, สอง แล้วก็ nqa'haav laai, Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh oc. Bungx dangh TV oc, จิงโกะครับ เปิดโปรเจคเตอร์ อ๋อ ที่ โอเค มาแล้วครับ มาแล้ว ครับผม Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh nor oc, ga'ceng. ของป้าป๋าอันที่สอง แล้วก็เพลงสุดท้ายที่เรายกไปไว้ข้างล่าง โอเคครับ โอเค Cingx jienv jaax baaux oc. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec caux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepc mienh doix-doix duqv faaux ziepc hnyangx, zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yietc norm nyim laengz huv, yietc norm nyim laengz huv, Ziouv maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux, bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo souv duqv wuonv. Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux, ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gaanv jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh loz haic. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv maaih bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc doic nyei dorngx, bungx nzengc hnyouv yaac sienx kaux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv maaih nyei mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gaanv jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh loz haic. Oix longc nzengc hnyouv, oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv jangx jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun jangx jienv mingh, taux Njoux Ziouv Yesu nzuonx. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz. Tov ken yie mingh, Ziouv Tin-Hungh, tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gaanv jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh loz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gaanv jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh loz haic. Laengz zunh kuv fienx Ziouv, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh loz haic. Laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh loz haic. Zeiz nyei mbuo oix laengz zunc kuv fienx oc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en bun caux mbuo Iu-Mienh. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo cengx taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, puix duqv mbuo zaangc yaac puix duqv mbuo ceng. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor dorh jienv mbuo nyei maengc oc, yietc hnoi jiex hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc zungv duqv daaih taux naaiv wuic, bun mbuo juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor mbuo daux gaux liuz mbuo aengx juangc jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo ginv zingh daux gaux orqc liuz, mbuo daux gaux ziangx mbuo oix juangc jienv orqc, mbenc jienv hnyouv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic bun duqv mbuo zaangc, puix duqv mbuo ceng wuov dauh Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, tov norm ziangh hoc oc, wuonh kuon fin-saeng orqc, tengx mbuo dorh yie mbuo daux gaux koi dangh norm ziangh hoc oc. Wuonh kuon fin-saeng orqc. Mbuo lomh nzoih nziex nzingc hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh gauh Ziouv hnamv yie mbuo taux daauh taux mueiz nyei Tin-Hungh, korv-lienh yie mbuo, ginv yie mbuo Iu-Mienh daaih duqv sienx kaux Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo norm domh zuangx dorngx. Ziouv yaac bun yie mbuo maaih dorngx yiem naaiv koi wuic gengh laengz zingh Ziouv, yaac bun yie mbuo dauh dauh maaih hnyouv oix nitv fatv Ziouv nyei mienh daaih gapv zunv yiem naaiv koi norm wuic. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo aengx oix jiez gorn muangx Ziouv nyei waac zoux leiz-baaix yietc zungv baaix ceng Ziouv. Tov Ziouv duqv ganh duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv dorh jauv yie mbuo zoux nyei yietc zungv bun Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo koi ziangh hoc hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh. Nor mienh muoz, mbuo aengx juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv gengh hlo haic orqc. Bun mbuo juangc jienv souv jiez sin oc, souv jiez sin daaih ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv gengh hlo haic orqc. Ziouv Yesu aac, yie mbungv jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeix lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc hleix, haaix zanc duqv haiz mbuoqc ong-mbuic yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeix nyei ga'naaiv orqc. Ziouv Yesu aac, yie mbungv jienv hnyouv zuov mangc meih. Ziouv Yesu aac, yie mbungv jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeix lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc hleix, haaix zanc duqv haiz mbuoqc ong-mbuic yiem gu'nguaaic lungh, buatc Ziouv zeix nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv caux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv fim ninh nyei ndoqc Dorn, jiex daaih tengx mienh tengx zuiz, zuqc siou kouv naanc, jingx wuov ziepc nzaangc jauv weic yie, yie dorh ziex Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih zanc puix hoic buangh lungh ndiev, ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix dueiv qiex yiem ninh nza'hmien maaih ceng-hlo aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh loz-haic. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh loz-haic, Ziouv gengh loz-haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh loz-haic, Ziouv gengh. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh loz-haic, Ziouv gengh loz-haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh loz-haic, Ziouv gengh loz-haic. Mbuo nyei Ziouv za'gengh loz-haic. Aamen. Mbuo mbaix buoz ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hlo hlang ziouc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo zueiz njiec oc, mbuo zueiz njiec oc. Yie gengh taaih Ziouv ziepc zuoqv hnyouv baaix ceng maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Laaix Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic yie, hnamv dauh dauh lungh ndiev nyei mienh, maiv ginv jomc fai mienh maaih mienh, yaac maiv nqemh mbuo mienh waaic mienh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaiv nor mbuo oix gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, gan longx Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv baaix taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie gengh taaih Ziouv. Gengh taaih Ziouv, ziepc zuoqv hnyouv baaix ceng maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Baaix Tin-Hungh ninh gengh hnamv yie, hnamv dauh dauh lungh ndiev nyei mienh, maiv ginv jomc fai mienh waaic mienh, yaac maiv nqemh mbuo mienh waaic mienh. Ziouv ceix en jiex bun ninh nyei Dorn zoux hungh njoux lungh ndiev maanc mienh, bun dauh dauh zoux orv nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih Ziouv Yesu. Mbuo yaac duqv yietc liuz nyei maengc, za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc, yietc liuz ziangh zien nyei siang-maengc. Laaix hnangv naaiv meih gunv bungx hnyouv kaux mbuo nyei Ziouv, Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc ziouc maiv zuqc miev, gorngv meih bungx hnyouv Ziouv Yesu. Baamh gen maiv maaih haaix dauh hnamv mienh dongh Ziouv Yesu hnamv maanc mienh. Hnamv maiv gunv zoux orv nyei mienh, yaac hnamv yie zoih waaic nyei mienh. Win-wangv ninh yaac hnamv korv-lienh, ninh za'gengh hnamv mbuo kaux dauh, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv se Zaangc Diex hnamv mbuo. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, Zaangc Diex ndongc naaic hnamv mbuo cingx daaih paaiv nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc cuotv seix njiec taux naaiv baamh gen. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, maiv zuqc mietc, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih caux yie se benx dongh zipv sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo mv zuqc mietc, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh. Aamen. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih oix zuqc oix gan, oix gan Ziouv Tin-Hungh. Yie oix gan Ziouv Yesu mingh gauh longx. Maiv gunv dorh yie mingh haaix, yie oix mingh. Baamh gen maaih njien-youh se dangh baav hnangv. Yie gauh qiemx zuqc yietc liuz nyei maengc. Yie oix gan Ziouv Yesu mingh gauh longx, maiv gunv dorh yie mingh haaix yaac mingh. Baamh gen maaih njien-youh se dangh baav hnangv. Yie gauh qiemx zuqc yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh se mbuo weic zaaic ninh ganh aqv. Ninh hnamv baamh mienh a'hneiv haic mbuo. Ganh Ziouv Yesu ninh orn yie nyei hnyouv, weic zuqc ninh zoux bun yie buangh hnyouv. Maiv gunv maaih sic yiem yie yangh nyei jauv, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc youh nzauh, yie maiv gamh nziex weic Ziouv caux yie yiem, dorh yie yienx yie mingh taux dorngx mingh. Njoux Ziouv, Ziouv kouv Ziouv nyei weic yie mbuo laengz ziex bun nziaamv liouh cuotv nzauh zuiz. A'hneiv weic yie duqv caux Ziouv diev kouv, dongh taaih kouv yiem naaiv caux yie. Yie buangv hnyouv oix gan Ziouv, Ziouv Yesu. Buangh zuqc kouv naanc yaac maiv gamh nziex. Buangh kouv hnyouv mun ndongc haaix yaac laengz diev jienv mingh. Weic zuqc maaih fin-mienh daaih orn hnyouv. Maiv gunv ndongc haaix im yaac laengz hopv nyei Ziouv Tin-Hungh aac. Weic zuqc nqa'haav baengh orn buangv nzengc. Aamen. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Ziex mun maiv gunv zuqc kouv fai zuqc daic, maaih hnoi duqv caux Tin-Hungh njien-youh. Mbuo aengx baaux da'faam yiemc nzunc, yie buangv hnyouv oix gan Ziouv. Yie buangv hnyouv oix gan Ziouv, Ziouv Yesu. Buangh zuqc kouv naanc yaac maiv gamh nziex. Buangh kouv hnyouv mun ndongc haaix yaac laengz diev, weic zuqc maaih fin-mienh daaih orn hnyouv. Maiv gunv ndongc haaix im yaac laengz hopv nyei, weic zuqc nqa'haav baengh orn buangv nzengc. Ziex mun maiv gunv zuqc kouv fai zuqc daic, maaih hnoi duqv caux Tin-Hungh njien-youh. Ziex mun, ziex mun maiv gunv kouv fai zuqc daic, maaih hnoi duqv caux Tin-Hungh. Ziex mun, maiv gunv zuqc kouv fai zuqc daic, maaih hnoi zuqc taux tin-dorngh njien-youh. Oix gan Ziouv Yesu mingh gauh longx. Mv gunv yiem naaiv baamh gen mbuo buangh kouv naanc fai, mbuo zuqc diev mun fai, maiv gunv zuqc kouv fai zuqc daic, maaih hnoi duqv taux tin-dorngh njien-youh. Aamen. Maaih hnoi mbuo taux wuov tin-dorngh, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc haic. Hnangv naaiv nor, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yietc zungv se juangc yietc norm sin. Mbuo oix zuqc gapv jienv hnyouv, gapv jienv doic, juangc jienv borngz mborqv Saadaan. Meih ganh nduqc dauh yiem, mbuo ganh yietc dauh yiem, mbuo mborqv Saadaan mbuo haih suei. Mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gapv hnyouv juangc qaqv, juangc za'eix, juangc cong-mengh, bangc jienv Tin-Hungh mborqv Saadaan, mbuo haih hingh nzengc. Aamen. Mbuo yietc zungv se juangc Ziouv nyei yietc norm sin oc. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Zeiz nyei, mbuo yietc zungv se juangc yietc norm sin. Mbuo yietc zungv se juangc Ziouv nyei yietc norm sin. Mbuo yietc dauh se benx sin zaangc nyei yietc nyungc. Haaix zanc maaih njien-youh, mbuo yietc zungv a'hneiv. Haaix zanc maaih sic fai kouv naanc, zoux bun dauh dauh caux qiemx nziaamv. Lingh deic ziangh haaix, biaux yangh nzengc taux ziangh hoc. Biaux nzueic haic weic zuqc mba'hnoi ziux qiemx nziaamv. Ziouv hnamv mbuo, mbuo oix zuqc mbenc hnyouv zipv mingh, bun mbuo ganh ganh zoux gong maaih lauh. Yesu aengx oix daaih aqv, ziangh weic Giduc zorqv maengc ziec bun Ziouv, hnyouv caux zien sin, fongc horc ziec bun Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Bun Ziouv Yesu gapv qaqv gapv hnyouv gapv maengc, mborqv win-wangv siepv-siepv maaih bun mienh maaih gamh nziex mienh. Ziangh weic Giduc zorqv maengc ziec bun, hnyouv caux zien sin, fongc horc ziec bun Ziouv. Fungx maengc bun Ziouv, zunc dingc hnyouv ganh mbuo nyei Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv ganh. Se gorngv mbuo ngaih nzauh heix ziangh hoc haih daic, hnoi jiex hnoi liuz, mbiauh lopc njiec ndau waaic nzengc aqv. Siepv-siepv mbuox mienh taux Tin-Hungh zien hnamv mienh, bieqc daaih yangh Ziouv nyei jauv yietc liuz yietc seix maiv haih nqoi yienc. Ziangh weic Giduc, ziangh weic Giduc zorqv maengc ziec bun, hnyouv caux zien sin, fongc horc ziec bun Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv qaqv gapv hnyouv gapv maengc, dorh win-wangv siepv-siepv maaih bun mienh maaih gamh nziex mienh. Ziangh weic Giduc zorqv maengc ziec bun, hnyouv caux zien sin, fongc horc ziec bun Ziouv. Fungx maengc bun Ziouv, zunc dingc hnyouv ganh mbuo nyei Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv ganh ziepc. Mbuo yietc zungv se juangc yietc norm sin. Mbuo zuqc gapv hnyouv, mbuo oix ziangh weic Yesu Giduc, ziangh weic Yesu zorqv maengc ziec bun Ziouv Tin-Hungh, hnyouv caux jienv sin, fongc horc benx ziec bun Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv qaqv gapv hnyouv dorh eix mborqv win-wangv. Mbuo oix hingh nzengc. Aamen. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc gapv hnyouv gapv doic. Ziex norm jiu-baang, mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang zoqc nyei, biaa dauh i dauh haiz mau haic. Hnangv naaiv mbuo maaih qangx mbuo daaih gapv yietc hnyangx yietc nzunc. Yiem naaiv wuic zungx qaqv jaax gapv jienv naaiv 248 dauh. Mbuo gapv hnyouv gapv qaqv, mbuo oix hingh jiex. Aamen. Gauh camv naaic oc. Njiec mbuox maaih deix mv njiec mbuox. Hnangv nor mbuo maaih gauh camv 250 gu'nguaaic. Hnangv nor mbuo mborqv mbuo hingh nziangx. Aamen. Mv baac mbuo zanc-zanc oix zuqc mbungh longx oc. Muangx longx, oix zuqc za'gengh muangx longx, oix zuqc mbungh longx mbuo ganh nyei maengc, oix zuqc souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Muangx longx, oix zuqc za'gengh muangx longx mbuo longc diuh nzung ceng liuz Tin-Hungh mbuo muangx fin-saeng zunh doz. Ih muonz zanc fin-saeng dorh mbuo muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Oix zuqc za'gengh muangx longx, Tin-Guoqv za'gengh faatv naaic, baamh gen oix zuqc yietc zengc. Tov muangx wuov, ninh ndongc naaiv hnamv meih mbuo, gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv nzuonx, gengh biauv maiv ndutv dingc zuiz. Mangc gaax, dongh yiem loz-hnoi wuov zanc, yiem Noyaa nyei ziangh hoc, wuom yiem buangh nzengc lungh ndiev. So^ndom Mungv buangh zuqc yietc zungv zeqc naanc, Ni^naa^we oix zuqc dingc zuiz, se gorngv ninh liuz maiv muangx. Ziouv Tin-Hungh ninh gengh dingc zuiz, mv baac hnyouv hnamv haic mienh, weic mbuo nyei lingh wuonh. Gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv, guangc nzengc yietc zungv nyei zuiz, ninh dorn nzuonx daaih nyei nzunc, liemh zeih daaih dingc zuiz. Maiv dungx bungx lorqc bungx longx. Bun mbuo oix zuqc muangx longx, bun mbuo oix zuqc za'gengh muangx longx, oix zuqc mbungh jienv, maiv dungx bungx lorqc bungx longx, mbuo ziouc haih mborqv duqv hingh. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem ih muonz nyei juangc jienv longc nzung zaangc Ziouv Tin-Hungh se nzengc ndongc naaiv. Yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo aengx laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maaih a'ndorm orqc, nqa'haav aan orqc, ih hnoi nqa'haav aan, yaac fuqv fin-saeng duqv taan Ging-Sou bun mbuo muangx. Ih muonz zanc fin-saeng orqc, yiem Janx-Zei deic-bung duqv ndaix taux naaiv daaih hnangv a'jang a'hnoi fin-saeng gorngv nor, ndaix i faan orqc, hnangv naaic nor. Yiem Đắk Nông se Buôn Ma Thuột ndaix njiec taux Hà Nội orqc, Noi Bai liuz yiem Noi Bai aengx ndaix taux naaiv Zingh Maix. Hnangv naaic nor mbuo juix norm ziangh hoc orqc, bun fin-saeng faaux daaih taan Ging-Sou nyei waac bun mbuo muangx orqc. Aav lamh deix yietc doic mienh fai yietc doic mienh fai 10 hnyangx, 5 hnyangx fai coqv hoc sienx daaih. Maiv gunv mbuo sienx Ziouv daaih lauh, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac mbuo hoqc ndongc haaix yaac maiv gaux, hoqc ndongc haaix yaac haiz maiv hiuv. Haaix zanc mbuo yaac haiz maiv hiuv. Liuz mbuo oix zuqc zatv mbuo nyei hnyouv njiec daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo zanc-zanc juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Liuz mbuo daaih gapv doic yiem wuic nyei ziangh hoc se mbuo maaih camv nyungc mbuo orn duqv hnyouv. Buangh doic, jiu tong doic, laanh orn hnyouv laanh, liuz tengx jienv mbuo zungx qaqv, liuz bun mbuo juangc jienv, bun mbuo gan longx Ziouv camv jienv mingh wuov dauh. Dauh mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo ih muonz oix maaih lengc jeiv nyei qangx, bun yie duqv longx nyei qangx caux mbuo jiu-baang doic juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Ih muonz mbuo nyei Ging-Sou se maaih ndaauv nyei, Lugaa Sou 13 zaang 22 yiemc taux 30 yiemc. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuo, mv deix ziex yiemc Ging-Sou mbuo mv doqc aqv. Oix mbuo jiu-baang doic mbuo nzuonx biauv, fai mbuo ih muonz mbuo nzuonx biauv mingh mbuo maaih qangx, mbuo lengc jeiv nyei mbuo doqc dongh mv deix ziex yiemc Ging-Sou. Liuz jiex daaih yie oix doqc nyei se jiex daaih wuov jiez gorn waac. Mbuo mangc yiem wuov Matv^taai Sou da'cietv zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc Ging-Sou. Liuz mbuo juangc jienv doqc mv deix i yiemc Ging-Sou. Liuz mbuo tov Ziouv dorh mbuo juangc jienv nor mbuo hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo juangc jienv taaih ginx Ziouv, mbuo juangc jienv souv sin daaih mbuo doqc mv deix i yiemc Ging-Sou. Mbuo jiu-baang doic mbuo zieqv duqv Lomaa nzaangc nyei saah? Ih ndorm fin-saeng die zunh doz, yie muangx duqv hiuv, mv baac mangc mv hiuv. Mv baac ih muonz mbuo jiu-baang doic mbuo hnamv daaih hnamv mauv jienv mbuo muangx duqv hiuv, mangc duqv hiuv. Muangx duqv hiuv, mangc duqv hiuv. Naaiv mbuo juangc jienv nor mbuo doqc, mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo juangc jienv doqc gaax orqc. Ndoqc i buo, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc mingh deic nyuoqc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv dorh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo ceng hec Ziouv, yaac laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo jienv buoqc zaangc Ziouv jiex daaih. Liuz dongh norm qangx naaiv mbuo benx longc jienv nyei qangx. Yie mbuo oix hoqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo oix muangx haiz Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo. Liuz bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc longx corngh, yaac samx dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv, ceix mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo gan longx Ziouv camv faaux. Ziouv aac, norm hoc tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh dongh yie faix jiex Ziouv nyei bou caux jienv jiu-baang doic hoqc Ziouv nyei waac. Laengz zingh hec Ziouv. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv jiu-baang doic zueiz njiec. Mbuo nyei hoc-dauh yaac oix caux mbuo juangc jienv hoqc ih muonz nyei hoc-dauh se gorngv taux gaanv jienv mbenc ziangx. Gaanv jienv mbenc ziangx, mbuo hnamv gorngv mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mbuo hnamv jienv mbuo daaih oix daaih bieqc norm wuic, mbuo gengh maaih ziex nyungc nyei qiemx zuqc mbenc, mv zeiz? Mbuo mbenc, oix zuqc mbenc mangc gaax cie longx nyei fai. Mbuo oix zuqc mbenc weic gapv zinh gapv nyaanh. Mbuo oix zuqc mbenc yietc zungv dongh mbuo daaih wuic dongh mbuo qiemx longc nyei. Mbuo ziex nyungc mbuo qiemx zuqc mbenc. Mbuo mv daan mbenc dongh mv deix dongh mbuo sin zaangc nyei jauv hnangv. Mbuo aengx maaih buonc juangc, mbuo hnamv gorngv mbuo daaih norm wuic mbuo oix mbenc jienv dongh mbuo nyei lingh wuonh liuz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz mbuo oix mbenc jienv mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv liuz daaih maaih buonc juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Liuz jangx mbuo gorngv taux mbuo buangh daaih bieqc wuic buangh doic se benx yietc nyungc. Mv baac mbuo yietc nyungc la'mbuo mv zeiz daaih weic kungx buangh doic hnangv, liuz daaih norm wuic weic hiuv doic hnangv, liuz duqv jiu tong caux mienh caux muoz hnangv. Liuz mbuo oix zuqc Aengx zoqc mbuo oix zuqc hoqc duqv yietc nyungc. Hoqc duqv yietc nyungc tengx mbuo, liuz bun mbuo haih jangx jienv, jangx jienv mbuo daaih norm wuic mbuo duqv hoqc duqv haaix nyungc dongh naaic. Liuz bun mbuo mangc mingh taux, yie bun mbuo mangc taux dongh ih muonz mbuo hoqc maaih i joux waac, fai heuc i ginc fai i kang. Liuz da'yietv kang bun mbuo mangc taux gaanv mbenc ziangx mingh buangh Ziouv. Hnamv taux gorngv mbuo ih zanc mbuo mangc taux gorngv mbuo mbenc ziangx mingh buangh Ziouv mv joux waac nyei mouz deic eix leiz. Hnangv jangx mbuo duqv doqc jiex daaih mbuo nyei jiez gorn waac nyei Ging-Sou wuov, da'yi yiemc Ging-Sou wuov, bun mbuo mangc taux, bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh, fai heuc mingh hepc wuov diuh jauv, liuz nyei mouz deic se hnangv haaix. Hnangv naaic bun mbuo hnamv gorngv ih zanc dongh mv diuh jauv laac mbuo mingh hepc mv diuh jauv fai mbuo mingh bieqc hepc wuov dauh gaengh naaic, mbuo gengh haiz maaih aqc hec bun taux mbuo mv zeiz? Gengh maiv zeiz hungh hec nyei bun mbuo haih mingh duqv. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv mv diuh jauv, jiez gorn mbuo mouz dauh mbuo yietc zungv mbuo baamh mienh jiu-baang doic caux yie, liuz mbuo ndortv njiec, mbuo ndortv njiec yiem zuiz gu'nyuoz, mbuo hnamv gorngv mbuo oix mbenc ziangx mbuo nyei maengc fai mbuo oix duqv mingh nitv fatv Tin-Hungh naaic, gengh mv zeiz hungh hec. Liuz yietc nyungc mbuo mangc taux mbuo buatc taux yiem, yietc nyungc bun mbuo mangc yiem Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, dongh naaiv deix naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo zuoqc jiex, mbuo jienx jiex, liuz mbuo haaix zanc yaac hoqc jienv naaiv yiemc Ging-Sou, haaix zanc mbuo yaac buih jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo mangc taux mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx, mbenc ziangx jauv bun mbuo mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv laac Tin-Hungh jaa-ndaangc mbenc ziangx diuh jauv weic bun mbuo duqv mingh, duqv mingh bun mbuo mingh wuov tin-dorngh, fai bun mbuo mingh duqv yietc liuz nyei maengc diuh jauv. Mbuo mv zeiz weic mbuo baamh mienh, mbuo ih zanc mbuo haih zoux duqv. Maiv gunv mbuo butv zoih, mbuo maaih zinh nyaanh camv, mbuo maaih biauv longx, mbuo maaih lingh deic longx, mbuo yaac mv maaih haaix nyungc daaih haih maaiz duqv fai bietv duqv. Naaiv laac kungx Tin-Hungh nyei en hnangv. Liuz Tin-Hungh nyei en ganh ceix bun mbuo, ceix bun mbuo lungh ndiev mbuo maanc mienh. Liuz Tin-Hungh koi jauv, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuoqc yie zuoqc mbuo jiu-baang doic, bun mbuo ih hnoi bun mbuo duqv nzuonx daaih, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv naaic Tin-Hungh mbenc ziangx jauv orqc, Tin-Hungh mbenc ziangx jauv bun mbuo baamh mienh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mangc taux jiex daaih mbuo buatc loz-hnoi fai daaih taux jiex daaih Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen cuotv seix jiex daaih duqv 2000 lengh hnyangx. Mbuo buatc baamh mienh, mbuo buatc lorz ziex nyungc, lorz longc ziex nyungc cong-mengh, ziex nyungc za'eix, lorz ziex nyungc jauv, yiem buoqc zaangc nyei jauv naaic duqv ninh mbuo fiou gong-daqv fai fiou fin, naaic duqv dorh ninh mbuo mingh duqv njoux. Mv baac mv maaih ganh diuh jauv cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz Ziouv Yesu mv maaih ganh diuh jauv. Mbuo buatc naaiv se Tin-Hungh baeqc baeqc, Tin-Hungh ganh baeqc baeqc weic ceix bun mbuo. Tin-Hungh ganh baeqc baeqc weic liuc leiz bun mbuo. Tin-Hungh baeqc baeqc weic mbenc bun mbuo hnangv. Liuz maaih nduqc nyungc se mbuo oix zuqc haaix nyungc? Maaih nduqc nyungc mbuo oix zuqc sienx hnangv. Mv baac mbuo sienx se mbuo oix zuqc maaih nduqc nyungc mbuo oix zuqc sienx, liuz mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic mbuo mv maaih haaix nyungc naaic mbuo maaiz duqv ndutv, dongh norm njoux en, dongh norm nyei domh zingh nyeic weic daaih koi jauv weic dorh mbuo lungh ndiev mienh bun mbuo mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mv maaih haaix nyungc daaih haih maaiz duqv ndutv. Mbuo maaih zinh nyaanh butv zoih butv zieqv mbuo yaac maaiz mv duqv ndutv. Naaiv Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun mbuo, liuz bun mbuo duqv mingh yietc liuz, duqv yietc liuz nyei maengc. Se yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic. Liuz jiex daaih bun mbuo mangc taux mbuo buatc yiem 22, yiem 23 wuov yiemc Ging-Sou. Liuz mbuo mangc taux gorngv mbuo buatc yietc kang mbuo buatc naaiv, Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh wuov zanc ninh zueih mungv zueih laangz njaaux mienh. Liuz maaih mienh daaih naaic ninh, Ziouv aac, duqv njoux nyei mienh camv nyei fai? Mbuo mangc taux dongh yiem naaiv yiemc, yiem dongh mv deix i yiemc Ging-Sou, 22, 23 yiemc, dongh mv deix i yiemc Ging-Sou, Ziouv Yesu mv dau. Mbuo buatc Ziouv Yesu mv gaengh dau gorngv, Duqv njoux nyei mienh camv fai zoqc, Ziouv Yesu ninh mv dau. Ziouv Yesu ninh mv gaengh dau. Liuz mbuo mangc taux Ziouv Yesu ninh dau yiem 24 wuov yiemc Ging-Sou. Yesu dau mienh naaic nyei waac se dongh naaiv: Oix zuqc mbeng jienv bieqc, oix zuqc mbeng jienv bieqc hepc nyei gaengh. Se dongh naaiv aqv. Mbuo mangc taux dongh ninh gorngv, yie mbuox meih mbuo, maaih mienh camv oix bieqc yaac bieqc maiv duqv. Dongh Ziouv Yesu ganh dau, dongh dau yiem, dongh yiem 22, 23 mienh naaic dongh mv deix waac. Yie bun mbuo jiu-baang doic caux yie bun mbuo hnamv, bun mbuo hnamv diqv dien gorngv bieqc hepc nyei gaengh. Mbuo mangc gorngv taux mingh bieqc hepc nyei gaengh. Ih jaax hnoi mbuo buatc yie naaiv jang mbuo mangc taux gorngv mingh maaih i diuh jauv, maaih diuh domh jauv, maaih diuh jauv-dorn, fai mingh jauv jangv wuov diuh fai jauv hepc wuov diuh. Naaiv mbuo hnamv gorngv naaic hepc nyei gaengh caux fai hepc nyei jauv fai faix nyei jauv, mbuo mingh za'gengh mv zeiz hungh haic. Ih jaax hnoi naaic mbuo mangc taux mbuo buatc Ziouv Yesu dau, maaih mienh camv nyei oix mingh mv baac mingh mv duqv, maaih mienh camv nyei oix bieqc mv baac bieqc mv duqv. Mv baac heuc mbuo bieqc mbuo oix zuqc mbeng jienv bieqc. Naaiv nor mbuo hnamv taux gorngv mbeng jienv bieqc mv joux waac nyei eix leiz mbuo za'gengh oix zuqc longc qaqv, mbuo cingx daaih haih mingh duqv. Ih zanc mbuo mangc taux ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev dongh mbuo norm baamh gen maaih ziex nyungc cuotv daaih nyei sic mbuo mangc daaih yietc hnoi beiv yietc hnoi goiv yienc jienv mingh. Baamh gen nyei njien-youh nyei jauv camv jienv faaux. Liuz baamh gen maaih ziex nyungc goiv yienc siang camv jienv faaux. Liuz ih zanc taux mbuo mangc taux gorngv, mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo, mbuo oix gan longx Tin-Hungh fai mbuo oix sienx longx Tin-Hungh naaic mbuo gengh mv zeiz hungh haic. Hnangv dongh ih ndorm mbuo dauh gaam jiez gorn dongh mbuo njiec an nyei ziangh hoc mbuo duqv haiz fin-saeng die zunh doz. Gorngv taux ih zanc mbuo mangc taux gorngv ih hnoi mbuo Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor, mbuo longx nyei mienh mbuo yiem jienv dongh wuov baamh gen waaic nyei mbu'ndongx qangx fai yiem mienh waaic mienh nyei mbu'ndongx qangx, mbuo yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx. Mbuo hnamv gorngv naaic mbuo gengh mv zeiz hungh haic. Mbuo maiv zeiz hungh haic nyei mingh duqv, mingh duqv mv diuh jauv. Maaih ziex nyungc nqaeqv mbuo. Maaih ziex nyungc nqaeqv mbuo, mbuo hnamv gorngv ih zanc mbuo mangc, mbuo faix-fiuv nyei sic se ih zanc mbuo mangc taux mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi laaix, buatc nqaeqv taux mbuo Giduc mienh, fai yuoqc mbuo Giduc mienh, baeng mbuo Giduc mienh, zoux bun mbuo Giduc mienh leih go Tin-Hungh, mbuo dongh ndortv njiec mv diuh jauv fai mbuo mv oix mingh mv diuh jauv nyei ziangh hoc se yietc zungv naaic mbuo buatc taux baamh gen nyei njien-youh cuotv daaih. Liuz mienh aah, mienh buatc Tin-Hungh nyei doz laaix zaamv jienv njiec, liuz Tin-Hungh nyei zien leiz mv maaih mueiz weic bun taux ninh mbuo. Liuz ninh mbuo zunc jienv baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc nyei jauv mingh. Yie kungx maaih nduqc nyungc ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv Taiv-Guoqv deic-bung mbuo haiz mv joux waac fai mv haiz. Haaix nyungc zeiv naaic ih zanc naaiv yiem Janx-Zei Guoqv sienx Ziouv daaih, camv jiex se sienx Ziouv daaih duqv 20 lengh hnyangx mv gaengh taux 30 hnyangx nyei ziangh hoc naaiv. Maaih nduqc nyungc yie oix bun mbuo jiu-baang doic bun mbuo hnamv taux, maaih mienh gorngv oc, yiem Janx-Zei Guoqv, ninh mbuo gorngv taux gorngv zoux yietc corng cing-jaa. Mienh aah, gorngv mbuox zoux cing-jaa maaih nduqc nyungc. Ninh mbuo gorngv taux se gorngv ei Tin-Hungh nyei jauv, wuov doix mienh duqv gitv huon dorng jaa liuc leiz mbenc cing-jaa yinh. Ninh mbuo gorngv zoux hnangv janx-daic yinh. Mv baac mv deix naaic, mv deix waac naaic yiem haaix cuotv daaih? Mv deix waac naaic maiv zeiz gorngv yiem dongh mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh muoz ninh mbuo gorngv, yiem mbuo Tin-Hungh mienh. Yiem mbuo Tin-Hungh mienh gorngv cuotv. Weic haaix nyungc gorngv taux gorngv zoux corng cing-jaa, gorngv bungx sieqv gorngv mbuox zoux cing-jaa naaic hnangv nor, mbuo ei Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv nor, mv njien-youh. Weic mv maaih njien-youh hnangv nor, mbuo mv maaih baamh gen nyei lorh nzox, mv baaux baamh gen nyei nzung, mv maaih sou sin hnyamx sin, mv maaih hopv diuv, mv maaih hopv mbie. Liuz hnangv nor, mv maaih cangx hei laqc hei ziex nyungc naaic, ninh mbuo gorngv naaic mv maaih njien-youh, zoux hnangv janx-daic yinh aqv. Mbuo mangc taux mbuo buatc taux gorngv mienh daanh, daanh naaic mv deix naaic Tin-Hungh mienh daanh Tin-Hungh mienh. Weic zuqc mv deix jiex baamh gen nyei jauv daaih yuoqc bun dongh m'nzangc mienh fai m'njiemc mienh weic zunc jienv baamh gen nyei njien-youh nyei jauv mingh. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux gorngv ih zanc naaic mbuo, bun mbuo taux gorngv bieqc hepc mv dauh gaengh naaic za'gengh mv zeiz hungh haic. Ndaeqv maaih ziex nyungc yie oix bun mbuo mangc taux mbuo, mbuo Iu-Mienh se yie mv gaengh buatc yiem Janx-Zei Guoqv mv baac ganh fingx mienh. Ganh fingx mienh mbuo mangc taux ninh mbuo bungx sieqv zoux cing-jaa. Liuz aqv, mbenc naaiv corng jienv ndopv-liuh yiem wuov mv baac bun nqoi daaih fiev jienv i norm baaih. Mv norm baaih gorngv hopv diuv, mv norm baaih gorngv hopv wuom-gaam. Ih diqc dangh naaiv nor, mienh bieqc hopv diuv wuov bung qongx nzengc mi'aqv. Wuom-gaam mv bung naaic mv maaih daaih mingh zueiz deix dieh saa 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 mingh nzengc wuov bung hopv diuv dieh. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux gorngv ih hnoi mbuo Giduc mienh, mbuo mingh dongh wuov mingh hepc mv diuh jauv fai bieqc hepc mv dauh gaengh naaic, za'gengh mv zeiz hungh haic. Maaih ziex nyungc nyei jauv daaih, aqc nyei jauv daaih nqaeqv mbuo, daaih baeng mbuo. Maaih deix mv baac mbuo corc zuqc ging borqc fai zuqc saac yaiv fai zuqc mienh gorngv doqc, ziex nyungc naaic mbuo oix zuqc diev, naaiv mbuo oix zuqc diev. Dongh naaic mi'aqv. Mbuo mingh hepc mv diuh jauv. Mv baac maaih deix laaix pou-tong nyei jauv mbuo buoqc taux Janx fai pou-tong ziex nyungc jauv. Maaih deix hnangv jiu-baang doic fai maaih deix jiu-baang mienh hnangv yiem Janx-Zei Guoqv. Maaih deix laaix ninh mbuo gorngv mingh gapv doic Janx zoux cing-jaa fai mienh fongc horc siang-biauv fai zoux maaih ninh mbuo nyei yinh wuic fai maaih haaix nyungc mingh gapv doic ninh mbuo juangc dieh fai mingh zoux jien nyei dorngx gorngv, ganh hopv diuv duqv lorqc. Zanc fin yiem naaiv meih mbuo gunv hopv diuv duqv lorqc. Zanc fin yiem naaiv, zanc fin mv buatc, mbuo hopv duqv lorqc. Ni, hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv ih zanc qaqv nor mbuo buatc se gorngv mbuo mv souv wuonv oc, mbuo mv souv wuonv yiem sienx fim, sienx fim nyei jauv mbuo mv souv wuonv yiem mbuo mbenc ziangx nyei jauv lorqc, mbuo ziouc ndortv njiec yiem naaic mi'aqv. Mienh ndoqv mbuo seix aav, seix diqv dien, mbuo ndortv njiec yiem naaic. Mbuo mau, se gorngv mbuo mau laaix mbuo ndortv njiec yiem naaic mi'aqv. Hnangv naaic mbuo za'gengh ginv haic mbuo oix zuqc gorngv taux mbuo zorng-mbenc mbuo nyei maengc buangh Ziouv naaic mv zeiz, gengh mv zeiz hungh haic. Naaiv bun mbuo mangc taux gorngv bieqc hepc mv dauh gaengh. Nyungc zeiv laaix mbuo mv zeiz gorngv taux mbuo ih hnoi, mbuo mv gaengh gorngv taux ga'nyiec. Gorngv taux ih hnoi mbuo yietc biauv mienh mbuo gan Tin-Hungh. Maaih deix laaix mbuo nyei biauv zong mbuo hmuangv doic mbuo nyei sienx fim mv doix-dangc. Mbuo biauv zong mbuo diex maac fu'jueiv mbuo nyei sienx fim mv doix-dangc. Maaih deix mbuo zungv haih aqc duqv gan Tin-Hungh mv zeiz. Aqc duqv gan Tin-Hungh. Maaih deix ziex, maaih ziex nyungc, maaih deix diex maac jorm hnyouv, dorn-jueiv mv jorm hnyouv, maaih deix diex, dorn-jueiv jorm hnyouv, maaih deix diex maac mv jorm hnyouv. Maaih deix zoux bun maaih deix weic laaix laaix mau hnyouv, laaix laaix ndortv njiec sienx fim. Mv baac longc jienv jiex se mbuo ganh oix zuqc hoqc hiuv, mbuo ganh oix zuqc souv wuonv, mbuo ganh oix zuqc zorng-mbenc mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei maengc yiem jienv naaiv baamh gen. Mbuo maaih diqv dien qiex yiem naaiv baamh gen. Mbuo oix zuqc zorng haaix zanc yaac zorng-mbenc jienv mbuo nyei maengc naaic gan Ziouv. Maiv gunv mbuo buangh ndongc haaix aqc, ndongc haaix nyei kouv, mbuo yaac ngaengc jienv bun mbuo haih souv duqv wuonv, liuz bun mbuo haih mingh duqv mv diuh jauv. Dongh naaic, mv diuh jauv mbuo gorngv bieqc hepc mv dauh gaengh. Ziouv Yesu ganh gorngv, Ziouv Yesu ganh gorngv ndaangc. Mv zeiz hungh haic bun mbuo hnamv taux gorngv maaih mienh camv oix bieqc yaac bieqc maiv duqv. Mv zeiz gorngv Ziouv ninh mv oix bun mbuo, oix bun mv deix mienh duqv bieqc, mv oix bun mv deix mienh mv duqv bieqc. Mv baac Ziouv ninh mv oix, ninh mv zeiz gorngv ninh mv oix bun mbuo lungh ndiev mbuo maanc mienh yietc dauh zuqc dingc zuiz. Ninh mv oix bun mbuo lungh ndiev mbuo maanc mienh yietc dauh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ziouv oix mbuo mouz dauh mienh mbuo duqv njoux. Hnangv naaic mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv jiex daaih duqv 2000 lengh hnyangx gorngv Ziouv nyei ziangh hoc taux fatv aqv, Ziouv nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Mbuo buatc Ziouv zoux hnyouv ndaauv, hnyangx jiex hnyangx, hnyangx jiex hnyangx, yietc gitv lungh ndiev jiex yietc gitv lungh ndiev. Ih hnoi mbuo lungh ndiev mbuo maanc mienh corc maaih ziex cin ziex waanc ziex ziux mienh liemh kuv fienx, maaih deix ninh mbuo zungv gaengh haiz. Mv baac maaih deix haiz youc haiz mv zien. Maaih deix ninh mbuo oix sienx mv baac corc mv haih sienx. Hnangv naaic Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, Ziouv mv oix bun haaix dauh zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv oix mbuo dauh dauh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Ziouv Yesu dau mbuo buatc taux dau yiem 24 naaiv yiemc Ging-Sou, dau yiem 22, 23 yiemc, dongh mv deix i yiemc Ging-Sou. Liuz jiex daaih bun mbuo aengx mangc borqv jienv, borqv jienv mingh yietc kang. Liuz bun mbuo mangc taux Yesu gorngv, maaih mienh camv nyei heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem 21 yiemc Ging-Sou, Matv^taai da'7 zaang 21 yiemc Ging-Sou, gorngv mengh nyei weic bun mbuo. Weic haaix diuc? Maaih mienh camv nyei oc, maaih mienh camv nyei heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, mv baac maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv aqv. Liuz mbuo buatc taux Ziouv Yesu dau yiem, mbuo buatc yiem da'nyeic joux, se kungx haaix nyungc? Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Hnangv naaic bun mbuo mangc gaax mbuo jiu-baang doic. Liuz bun mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh, liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei bouc dauh, yietc dauh yietc norm qangx mbuo sienx Tin-Hungh, yietc dauh yietc norm bouc dauh mv fih hnangv. Mv baac mbuo zaah mangc gaax mbuo. Mbuo zaah mangc gaax mbuo laaix ih hnoi mbuo, haaix zanc mbuo yaac heuc jienv Ziouv, haaix zanc mbuo yaac jouh jienv Ziouv, daux gaux tov jienv Ziouv. Mv maaih, mbuo mv maaih, yie sienx gorngv yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih zaih nziouv, mbuo mv maaih yietc dauh gorngv mbuo mv heuc jienv Ziouv. Naaiv mbuo mangc gaax, mbuo ei tin-dorngh Diex nyei eix laaix, mbuo ei tin-dorngh Diex nyei eix nyei fai? Ninh gorngv kungx ei tin-dorngh Diex nyei eix wuov deix duqv bieqc hnangv. Liuz bun mbuo mangc, maaih ziex joux waac naaic bun mbuo naaiv. Mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv, mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv, mbuo sienx Ziouv nyei fai? Dongh mv joux waac naaic, mbuo ih zanc mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv, mbuo sienx Ziouv nyei fai? Norm dorngx naaic gengh jienv haic bun taux mbuo. Liuz mbuo sienx Ziouv laaix mbuo hnangv nor sienx Ziouv. Liuz mbuo sienx Ziouv laaix mbuo ganh oix hoqc hiuv Ziouv, mbuo ganh oix za'gengh oix ganh mengh baeqc Ziouv fai mbuo sienx Ziouv laaix mbuo weic nzie gorx-youz fai, weic gan doic fai, weic gan die maa fai, fai weic gan dorn-jueiv fai? Dongh norm dorngx naaiv mbuo ganh oix zuqc zaah mangc mbuo. Liuz mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv, mbuo gamh nziex Ziouv nyei fai? Dongh norm dorngx naaiv mbuo gamh nziex Ziouv nyei fai? Mv baac maaih deix laaix mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo nyungc zeiv mbuo hiuv duqv gorngv, yie jiu gorngv oc, maaih deix laaix ih jaax hnoi nyei jiu-baang mienh. Liuz yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic gengh buatc jiu-baang mienh. Yiem laaix jiu-baang gu'nyuoz gengh buatc sienx Ziouv mienh. Mv baac hnangv naaic yie gorngv taux laaix jiu-baang mienh naaic beiv hnangv wuov, mbuo hiuv duqv wuov dauh, yie mbuo Việt Nam mbuo gorngv heuc saeng-jorngx oc, mbuo heuc nyungc mbuo mv hiuv. Saeng-jorngx, saeng-jorngx se mv zeiz wuov dauh da'gaeh wuov. Saeng-jorngx mv baac gauh faix. Yietc dangh hnangv nor, ninh faaux ngaaic oc, ninh faaux ngaaic ndiangx, ndiangx-normh maeng, ninh nyei sin ziouc gan jienv maeng. Aav dangh ninh njiec ndau buangh ndiangx-normh wiangh, ninh nyei sin gan jienv wiangh. Dongh dauh laaix yie mbuo Janx-Zei Gueiv mbuo gorngv heuc saeng-jorngx. Mv baac maaih yietc nyungc mbuo Giduc mienh mbuo hnamv gorngv oix zuqc hnangv nor. Yie gorngv mbuo Giduc mienh mbuo mv dungx hnangv wuov mbatc mbui. Mbatc mbui mbuo hiuv nyei oc. Mbatc mbui, mbatc mbui laaix mbuo buatc hnangv nor, mangc sin yaac hnangv nauz, mv baac ninh yaac haih ndaix nyei. Mangc ndaatv laaix hnangv norqc, mv baac ninh yaac mv zeiz norqc. Mangc m'nqorngv nauz, mv baac ndaatv maaih ndaatv ndaix. Ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Giduc mienh naaic mbuo mv haih hnangv naaic. Mbuo mv haih hnangv gorngv hnangv saeng-jorngx laaix faaux ngaaic maeng gan jienv maeng, njiec ga'ndiev wiangh gan jienv wiangh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc nyungc zeiv daaih mbuo, mbuo Tin-Hungh mienh naaic mbuo oix zuqc, mbuo gamh nziex Ziouv se mbuo ganh lengc jeiv mbuo gamh nziex Ziouv. Yiem mbuo ndorm sin nziouv muoz mbuo ganh, nduqc dauh mbuo ganh gamh nziex Ziouv. Mv zeiz weic gamh nziex Ziouv weic baamh mienh. Nyungc zeiv naaiv yie ganh aqv, fu-sux Tin-Hungh jiex daaih 20 lengh hnyangx heuc jienv aav lamh 30 hnyangx. Maaih ziex nyungc mbuo buatc taux oc, mbuo gengh haiz hnyouv mun gau, haiz korv-lienh gau. Maaih deix buangh naaic jiu-baang doic, buoz njapv jienv in mbiaatc nor, ninh mbuo mv buatc mbuo nyei waac, buoz njapv jienv in mbiaatc, buov jienv in mbiaatc nui-nui nyei. Yietv gangx buangh mbuo hnangv nor, ziouc maaih deix nqorm jienv nzuih hnangv nor, buatc yietv gangx kengx nor zuov in mbiaatc, buatc in mbiaatc diepc daaih ndaix cuotv bung mi'aqv. Fai buatc gorngv njapv jienv buoz nor, aav dangh hnangv nor buatc yietv buoz gangx dapv zuqc nqa'haav maengx liuz, buatc in mbiaatc ndortv nqa'haav mi'aqv, liuz buoz cuotv daaih. Mbuo gengh buatc gorngv taux naaic nyungc zeiv laaix weic haaix nyungc? Gamh nziex baamh mienh. Mv gamh nziex Tin-Hungh. Naaiv baamh sienx Ziouv laaix gamh nziex baamh mienh hnangv. Hnangv naaic norm dorngx naaic nyungc zeiv laaix mbuo jiu-baang doic se gorngv mbuo corc aengx maaih norm fiem-fingx naaic mbuo gengh ndortv buonv hlo, ndortv buonv hlo haic. Aengx bun mbuo mangc, bun mbuo mangc taux, liuz mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv, mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei fai? Mbuo muangx Ziouv nyei waac laaix mbuo hnangv nor muangx Ziouv nyei waac. Mbuo muangx Ziouv nyei waac se mbuo ganh gorx-zeic, mbuo ganh lengc jeiv, mbuo ganh muangx Ziouv nyei waac, mbuo yiem mbuo ndorm sin nziouv muangx. Mienh maiv oix daux gaux, mbuo ganh oix zuqc daux gaux. Mienh maiv oix doqc Ging-Sou, mbuo ganh oix doqc Ging-Sou. Mienh maiv oix mingh zoux leiz-baaix, mbuo ganh zoux leiz-baaix. Naaiv lorqc mbuo muangx Ziouv nyei waac. Mienh maiv oix zoux kuv sic, mbuo ganh oix zoux. Mienh maiv fongc horc bun Tin-Hungh, mbuo ganh fongc horc bun Tin-Hungh, daaih weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv naaic mbuo muangx Ziouv nyei waac. Mbuo ganh gorx-zeic yiem mbuo nyei, mbuo mv zeiz weic gan doic. Naaiv lorqc gengh longc jienv naaic mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv. Mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv, mbuo mbuoqc Ziouv nyei fai? Mv deix waac naaic naaiv. Liuz mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv, mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei fai? Naaiv nor mbuo ganh oix zuqc zaah, zaah mangc gaax mbuo nyei maengc naaic cing-nzengc puix duqv Ziouv longc mbuo nyei maengc nyei fai? Puix duqv Ziouv heuc mbuo daaih yiem horpc, yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Norm dorngx naaiv mbuo oix zuqc zaah yaac oix zuqc samx mangc mbuo, mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv. Mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv, mbuo taaih Ziouv nyei fai? Mbuo taaih Ziouv lorqc, mbuo naaiv nor taaih Ziouv. Oix zuqc maaih norm waac naaic bun taux mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc saauv. Mbuo ganh oix zuqc fiev njiec sou, mbaih jienv yietv nyeic mbuo taaih Ziouv. Naaiv nor taaih Ziouv, weic zuqc Ziouv naaic hlo haic. Ziouv se benx mbuo nyei maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Mbuo heuc jienv Ziouv aac Ziouv, mbuo fu-sux Ziouv nyei fai? Dongh naaiv, hnangv mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic, se gorngv mbuo mv hnamv Ziouv, mbuo mv jorm hnyouv, liuz mbuo mv taaih Ziouv, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, yie sienx gorngv mbuo jiu-baang doic mbuo yaac mv haih daaih duqv taux naaiv. Jauv-douh louc mueiz go, guangc jienv mbuo nyei yietc zungv, guangc nzengc yietc zungv dongh mbuo nyei lorz nyanc lorz hopv nyei gong, mbuo daaih naaiv daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv daaih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo mv ndortv buonv. Mbuo mv ndortv buonv. Aengx borqv jienv mingh taux da'nyeic, liuz da'nyeic kang, liuz bun mbuo mangc taux gaanv jienv mbenc ndaangc Ziouv guon gaengh. Mbuo zuqc gaanv jienv mbenc ndaangc Ziouv guon gaengh. Liuz mbuo mangc taux gorngv Ziouv guon gaengh joux waac nyei mouz deic bun mbuo mangc taux, mbuo buatc taux yiem wuov 25 wuov yiemc Ging-Sou. 25 yiemc Ging-Sou naaic bun mbuo mangc, diqv dien bun mbuo mangc, diqv dien dongh wuov fang zeiv dongh mouz deic hnangv jaax mbuo jiez gorn mbuo coqv buoqc zaangc, mbuo buatc taux dongh wuov deix 10 dauh m'sieqv dorn, maaih biaa dauh guai, maaih biaa dauh hngongx. Biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn hnangv haaix nor mbenc, biaa dauh hngongx nyei m'sieqv dorn, liuz ninh mbuo hnangv haaix nor mbenc, bun mbuo mangc. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux yiem 25 yiemc Ging-Sou gorngv, biauv-ziouv jiez sin mingh guon jienv gaengh, liuz ninh mbuo oix zuqc yiem ga'nyiec heuc, Domh Gorx aah! Tov koi gaengh bun yie mbuo bieqc maah! Mv baac ninh oix dau, Yie maiv hiuv duqv meih mbuo yiem haaix daaih. Ih hnoi mbuo nyungc zeiv dauh mbuo daaux nqaang daaih bun mbuo hnamv taux gorngv ih hnoi mbuo, yie caux mbuo jiu-baang doic, mbuo longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei funx ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yietc seix mienh fai yietc ndaamv seix mienh fai mbuo sienx gau Tin-Hungh, liuz mbuo ziangh naaic ndortv njiec norm qangx. Ndortv njiec norm qangx taux ziangh hoc mingh taux Ziouv, oc, taux Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv liemh hiuv duqv mbuo, mbuo laaic dongh haaix dauh. Hnangv naaic nor mbuo sienx gau Ziouv mbuo ziangh naaic ndortv ziangh hoc mi'aqv. Mbuo sienx gau Ziouv mbuo nyei ziangh hoc, sienx gau mbuo mv deix ziangh hoc daaih daaih maiv lamh longc mi'aqv. Jiu-baang doic aac, naaiv naaic gengh jienv haic bun taux mbuo. Hnangv naaic mbuo gengh oix zuqc, hnangv naaic mbuo oix zuqc zorc mbuo nyei maengc, oix zuqc zorc mbuo nyei maengc daaih oix zuqc yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix, oix zuqc yiem horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo nyei maengc oix zuqc daaih za'gengh ziangh daaih weic zuangv Ziouv, ziangh daaih weic hnangv Ziouv. Hnangv naaic nor Ziouv cingx daaih mbuo buatc taux gorngv mbuo se gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, mingh taux mbuo Ziouv guon gaengh, njiec qaqv ngaengv gaengh, njiec qaqv heuc mbuo, Ziouv liemh hiuv duqv mbuo, mbuo laaic yiem haaix daaih, mbuo laaic dongh haaix dauh. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo sienx gau za'gengh maiv lamh longc yietc deix bun mbuo. Liuz bun mbuo mangc diqv dien dongh mv deix nor in maaih i joux waac bun mbuo mangc taux. Yie oix bun mbuo hnamv taux gorngv Noyaa oc, Noyaa nyei lungh ndiev. Noyaa nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Noyaa nyei lungh ndiev laic, mbuo buatc Noyaa gapv yietc poux nzangv, mbuo buatc Noyaa naaiv norm nzangv naaic yaac hlo yaac ndaauv yaac hlang, maaih nduqc dauh gaengh hnangv. Mv maaih ganh dauh gaengh. Se gorngv mbuo mangc, se gorngv norm nzangv ndongc naaiv hlo aqv, horpc zuqc aqv, maaih ziex dauh gaengh, ziex dauh gaengh. Ih zanc mbuo zoux yietc norm biauv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo norm biauv mbuo corc mv gaengh lomh duqv yietc gouv dongh Noyaa nyei nzangv, mv baac mbuo zungv gaengh nzangh nzangh aqv. Mv baac yietc norm domh nzangv maaih nduqc dauh gaengh hnangv. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv gorngv oc, yangh mv dauh gaengh bieqc, dongh mv dauh gaengh mbuo buatc taux nyei lungh ndiev, dongh gitv lungh ndiev nyei mienh. Noyaa mbuo hmuangv doic mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gapv yietc pou, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, ei jienv Tin-Hungh paaiv njiec nyei waac, ninh mbuo gapv yietc pou nzangv daaih weic njoux ninh mbuo hmuangv doic, njoux ninh mbuo nyei biauv zong hmuangv doic nyei maengc. Mv zeiz daan weic njoux ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc hnangv, weic njoux lungh ndiev mienh. Mv baac mbuo buatc taux lungh ndiev mienh mbuo buatc taux mv maaih yietc dauh oc, mv maaih yietc dauh oix muangx, yaac mv maaih yietc dauh oix mangc. Mbuo buatc Noyaa yietc binc gapv nzangv yietc binc kuinx mienh, mv baac mv maaih yietc dauh oix muangx. Mienh huangx jienv nqorngv jatv, huangx jienv nqorngv gorngv doqc ki saqc-yaiv Noyaa. Hnoi seix zaangc mbuo hiuv duqv gorngv seix zaangc baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc nyei jauv, bungx sieqv gorngv mbuangz zoux cing-jaa, mbenc nyanc mbenc hopv njien-youh orn-lorqc. Doix dongh mbuo mv ginv nyei lungh ndiev, mienh muoz-doic aac. Ih zanc mbuo nyei ziangh hoc taux fatv hnangv Noyaa nyei ginv lungh ndiev. Mingh tin-dorngh oc, mbuo hiuv duqv gorngv mingh tin-dorngh mv diuc jauv, bieqc tin-dorngh nyei gaengh za'gengh aqc haic, nduqc dauh gaengh hnangv. Cuotv liuz mbuo maiv sienx Ziouv Yesu laac mv maaih, mv maaih ganh diuc jauv bun mbuo. Liuz mbuo mangc mingh taux bun mbuo mangc diqv dien mbuo, mbuo mangc taux yiem Saa^ndom Zingh nyei ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem Saa^ndom Zingh nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Lotv mbuo hmuangv doic Tin-Hungh paaiv ninh mbuo bieqc mingh weic kuinx taux yiem Saa^ndom Zingh nyei mienh. Jiez gorn mbuo buatc haaix nor? Daux gaux tov, daux gaux tov, tov yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang, taux setv mueiz nyei ziangh hoc yietc dauh yaac maiv maaih. Yietc dauh yaac mv duqv. Mbuo buatc setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo buatc haaix nor? Liuz kungx duqv Lotv ganh cuotv yiem Saa^ndom Zingh hnangv. Mbuo buatc taux setv mueiz nyei ziangh hoc Saa^ndom Zingh Tin-Hungh dingc zuiz bun yiem gu'nguaaic lungh nyei hungh douz njiec daaih buov qui buov mietc nzengc yiem Saa^ndom Zingh nyei ziangh hoc. Mbuo mangc taux gorngv norm dorngx naaiv mbuo gengh, ih hnoi mbuo oix zuqc longc jienv gengh mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz Tin-Hungh nyei waac ih hnoi maaih ziex nyungc, ziex nyungc jauv, ziex nyungc za'eix daaih kuinx mbuo. Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo buatc yiem jiu-baang maaih jiu-baang fin-saeng zunh doz njaaux, zunh doz fai njaaux, mbenc ziex nyungc jauv daaih weic njaaux mbuo. Maaih deix weic njaaux cuotv Facebook, njaaux cuotv dienx taaih, ziex nyungc ziex nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv deix naaiv, mbuo oix zuqc longc jienv, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc daaih ziangh puix Tin-Hungh. Mbuo mv haih hnangv yiem Noyaa wuov gitv lungh ndiev fai Saa^ndom Zingh nyei yietc zungv mienh hnyouv ngaengc, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, zoux daaih mv cing-nzengc, setv mueiz zuqc qui mietc nzengc dongh naaic. Liuz jiex daaih bun mbuo mangc taux dongh jangx jiez gorn mbuo mangc taux Matv^taai da'7 zaang yiem da'10 yiemc mbe. Ninh gorngv oix zuqc hnangv wuov deix biaa dauh guai nyei sieqv dorn. Biaa dauh guai nyei sieqv dorn se mbuo buatc ninh mbuo liuc leiz mbenc, mbenc jienv zorng-mbenc ninh mbuo nyei maengc. Biaa dauh m'sieqv dorn nyei waac-beiv, weic duqv gorngv mv deix naaiv waac-beiv, Ziouv Yesu longc waac-beiv daaih weic njaaux taux mbuo jiu-baang mienh, njaaux taux ih jaax hnoi mbuo nyei yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo oix zuqc mbenc gorngv guai nyei sieqv dorn se oix zuqc mbenc, oix zuqc mbenc youh, oix zuqc mbenc haaix zanc mbenc youh daaih ging jienv hnyouv zuov siang-laangh daaih nyei ziangh hoc. Youh nyei eix leiz se dongh haaix nyungc? Youh nyei mouz deic, youh nyei eix leiz se Tin-Hungh nyei waac aqv. Tin-Hungh nyei waac orqc, Tin-Hungh nyei waac daaih benx youh zanc-zanc dinh jienv mbuo. Hnangv mbuo mangc taux mbuo gorngv mbuo hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, dorh Ging-Sou nyei waac daaih fei fangv, zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc daaih ziangh puix ziangh horpc weic ei Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv naaic youh tengx mbuo ging jienv hnyouv, mbungh jienv mbuo zuov jienv Ziouv Yesu Giduc daaih wuov norm hnoi. Liuz mbuo mangc dongh yiem da'10 yiemc, Matv^taai da'7 zaang yiem da'10 yiemc mbe. Ninh gorngv, oix zuqc hnangv wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn dongh naaiv aqv. Guai nyei m'sieqv dorn ging jienv hnyouv zuov daaih nyei ziangh hoc, mbuo jiex mingh. Liuz jiex daaih bun mbuo aengx mangc mingh taux dongh yietc kang. Liuz aqv, maiv dungx orqc, mbuo haiz mbuo maiv dungx hnangv dongh wuov deix hungh nyei m'sieqv dorn nyei mouz deic nyei eix leiz. Dongh hungh wuov deix, dongh m'sieqv dorn nyei eix leiz laaix bun mbuo hnamv taux bun mbuo corng dongh mv joux waac nyei waac-beiv. Ih hnoi nyungc zeiv lorqc mbuo gorngv, Mienh sienx Ziouv mbuo yaac gan jienv sienx Ziouv. Mbuo nyei maengc mv baac mv tiuv. Mbuo nyei maengc mv baac mv goiv yienc. Maaih deix sienx Ziouv daaih mbuo mv zuqc gorngv ganh nyungc aqv. Maaih deix sienx Ziouv daaih maaih deix ndaamv-doic mienh fai ndaamv-seix mienh maaih deix corc liemh daux gaux corc mv haih daux gaux. Mbuo hnamv taux oc, liemh daux gaux, liemh daux gaux laengz zingh Tin-Hungh nyanc hnaangx zungv mv haih daux gaux aqv. Maaih deix laaic hnangv naaic nyei. Ih zanc yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv Taiv-Guoqv deic-bung naaic mbuo sienx Ziouv daaih, maaih deix daaih lauh mbuo yaac hnamv daaih mv maaih naaiv nyungc. Ih zanc yiem Janx-Zei Guoqv lengc jeiv yie jiu-baang corc maaih naaiv nyungc aqv, maaih naaiv nyungc mienh sienx Ziouv daaih lauh aqv. Maaih deix yietc ndaamv mbuo hiuv duqv gorngv yietc heuc jienv 10 lengh 20 hnyangx nyei ziouc liemh daux gaux laengz zingh Tin-Hungh zungv mv haih daux gaux. Oix zuqc zuov jienv mienh daux gaux, mbuo cingx daaih haih nyanc hnaangx. Nduqc nyungc gorngv mbuo gorngv hungh heic nyei faix-fiuv nyei sic. Bun cing gorngv dongh wuov hungh nyei sieqv-dorn naaic mv guen mv goux. Haiz mienh gorngv sienx Ziouv mbuo ziouc gorngv sienx Ziouv. Haiz mienh gorngv sienx Ziouv, haiz mienh gorngv taux gorngv, mbuo oix zuqc jorm hnyouv mingh zoux leiz-baaix oc. Mbuo se mv zuqc gorngv nor nor leiz-baaix mingh lorqc. Mingh nor guangc nor duqv nyei lorqc. Fai mbuo yietc buonc mienh da'faanh die mingh duqv aqv, mbuo dorn-jueiv zuqc mingh fai biauv nyuoz mingh dauh duqv aqv. Dongh naaic bun cing gorngv yietc dauh mingh div fai die maa mingh div fai dorn-jueiv mingh div, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mv guen mv goux, mv bien mv bioux. Bun cing mouz deic se dongh naaic hnangv wuov bu'longh bu'dangv nyei mienh. Sienx Ziouv naaic mbuo nyei maengc corc hnangv nor, sienx buonc Ziouv, sienx buonc mienv, dorh ziex nyungc baamh gen ziex nyungc jauv dorh daaih nqaeqv laanh jienv ziex nyungc. Hnangv jaax dongh ih ndorm mbuo njiec an nyei ziangh hoc mbuo duqv haiz saeng die zunh doz gorngv, haih nziaaux hlo gan nziaaux mbiungc hlo gan mbiungc, dongh mv nyungc hungh nyei sieqv-dorn. Haiz mienh yaac gorngv, haiz mienh gorngv, da'faanh haiz mienh gorngv hnangv naaiv yaac gorngv hnangv naaiv, haiz mienh gorngv hnangv wuov yaac gorngv hnangv wuov, mv baac ganh corc mbuo ganh mv zaah, mbuo ganh mv samx dorh Ging-Sou dongh wuov dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo gan longx Ziouv. Liuz setv mueiz bun mbuo mangc ninh gorngv, setv mueiz meih mbuo buangh Ziouv. Ziouv gorngv, yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Setv mueiz nyei ziangh hoc nor, Ziouv gorngv zien, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Setv mueiz hnoi Ziouv nzuonx daaih, liuz caux mbuo caux Ziouv nzaeng. Maaih mienh nyei caux Ziouv nzaeng. Mbuo maaih haaix nyungc daaih haih nzaeng, nzaeng duqv hingh Ziouv nyei fai? Taux naaiv ziouc maaih mienh caux Ziouv nzaeng. Yie sienx, yie corc tengx Ziouv zoux duqv mv nyungc, zoux duqv nyungc. Yie corc daux gaux weic mienh, yie mingh zunh kuv fienx, yie mingh, yie fongc horc, maaih buonc juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, daux gaux zunc mienv, zoux ziex nyungc ziex nyungc weic Tin-Hungh nyei gong. Mv baac taux setv mueiz Ziouv gorngv, yie maiv hiuv duqv, maiv hiuv duqv meih. Mienh waaic mienh aah, biaux nqoi maah! Taux setv mueiz Ziouv gorngv, setv mueiz Ziouv gorngv, mienh waaic mienh aah, biaux nqoi maah! Yie sienx gorngv mbuo jiu-baang doic, mbuo yaac mv maaih dauh oix ndortv zuqc norm qangx. Mbuo yietc seix mienh, ih hnoi mbuo sienx gauh Ziouv, mbuo taux setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo mingh buangh Ziouv, mv maaih dauh oix ndortv zuqc norm qangx. Se gorngv mbuo mv oix ndortv zuqc norm qangx nor, mbuo ganh za'gengh lengc jeiv mbuo ganh oix zuqc zimh lorz, mbuo ganh oix zuqc sienx wuonv, mbuo ganh oix zuqc zorc mbuo nyei sienx fim bun mbuo ganh longx Tin-Hungh, yietc hnoi camv faaux. Laengz bun mbuo mangc taux yiem 28 wuov yiemc Ging-Sou, mbuo taux norm ziangh hoc, ninh mbuo buatc taux mbuo buatc Apc^laa^ham, E^sakc, Yaakopv caux yietc zungv Tin-Hungh nyei douc waac mienh yiem wuov Tin-Hungh nyei guoqv. Mv baac meih mbuo ganh zuqc guangc yiem ga'nyiec bungx sin bungx qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Setv mueiz nyei ziangh hoc, setv mueiz nyei ziangh hoc wuov norm ziouc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv zingh duqv buatc, mbuo duqv buatc dongh wuov mbuo nyei ong-taaix mingh ndaangc nyei mienh, duqv buatc Ziouv nyei douc waac mienh yiem jienv tin-dorngh guoqv njien-youh orn-lorqc. Mv baac mbuo ganh sienx gau Ziouv ziang naaic zuqc guangc yiem ga'nyiec maengx, bungx sin bungx qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Oix daic mv baac lorz mv duqv jauv daic. heuc mbong hlang mbong aiv mbang ndamv mv baac mv haih mbang ndapv. Mbuo zuqc ngaatc jienv nyaah yiem wuov deic nyuoqc diev, dongh norm dorngx naaiv gengh jienv haic bun taux mbuo. Mbuo zuqc gaanv orqc, gaanv mbenc ndaangc Ziouv guon gaengh, mbenc ndaangc mbuo nyei maengc Ziouv guon gaengh. Ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih, ih hnoi mbuo maiv gunv gox fai lunx, ih hnoi mbuo ziangh yiem baamh gen, jiu gorngv mbuo maaih diqv dien qiex, maaih diqv dien maengc yiem naaiv baamh gen. Gaanv gaanv orqc, gaanv gaanv zorng-mbenc mbuo nyei maengc weic bun Ziouv longc. Mbuo mv haih zuov, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv mbuo baamh mienh hiuv duqv mbuo cuotv seix nyei hnoi, mbuo mv hiuv duqv mbuo nzuonx seix nyei hnoi. Nzuonx seix nyei hnoi maiv gunv gox fai lunx, yiem wuov ndaangc zuov jienv mbuo, mouz dauh oix zungv oix zuqc mingh taux. Mingh taux naaic mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, ih hnoi mbuo daic dangx qiex leih naaiv baamh gen, mv baac mbuo nyei lingh wuonh, oix duqv mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix. Weic zuqc Ziouv liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Maaih da'yietv se yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh mbuo oix zuqc ginv mingh tin-dorngh. Deic nyuoqc naaic mbuo mv zuqc ginv. Deic nyuoqc naaic Tin-Hungh zeix daaih bun mienv. Tin-Hungh zeix daaih bun Saadaan. Se gorngv mbuo mv ginv mingh tin-dorngh, deic nyuoqc mbuo yaac mv zuqc ginv, mbuo daaih oix zuqc mingh wuov. Naaiv naaic gengh jienv haic bun taux mbuo. Liuz setv mueiz bun mbuo mangc, maaih yietc yiemc Ging-Sou. Yo^han 14 zaang yiem da'6 yiemc, Yesu dau, Yie se dongh mingh Tin-Hungh wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc wuov dauh. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Cuotv liuz, Ziouv Yesu yiem tin-dorngh daaih weic koi jauv bun mbuo maanc mienh. Liuz Ziouv Yesu aengx nzuonx tin-dorngh mingh. Ziouv Yesu mingh liuc leiz ziangx dorngx bun yie, bun mbuo jiu-baang doic. Ninh Ziouv laengz jienv waac nqa'haav hingv ninh aengx daaux nqaang daaih. Daaih mv nzunc se mv zeiz weic oix hnangv nor, oix njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, oix siemv mbuo lungh ndiev maanc mienh, siemv mbuo lungh ndiev mbuo maanc mienh nyei zuiz. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv haaix dauh mv sienx kaux ninh, wuov dauh zuqc mingh douz-koiv. Maaih i buo joux waac. Da'yietv mbuo oix zuqc hnangv nor, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Da'nyeic, mingh tin-dorngh wuov diuh jauv se aqc nyei, za'gengh aqc haic, jiu-baang doic aac. Maaih ziex nyungc nqaeqv jienv mbuo, maaih ziex nyungc dangv jienv mbuo, maaih ziex nyungc mbiorngz jienv mbuo. Mbuo njiec qaqv oix zuqc borngz jienv, oix zuqc mingh taux dorngx. Da'faam, deic nyuoqc wuov diuh jauv kuh yangh nyei, yangh diuh jauv nyei mienh camv haic. Bun mbuo jiu-baang doic, bun mbuo zaah samx mangc lungh ndiev, mbuo yaac zieqv duqv. Ih jaax hnoi lengc jeiv mbuo Iu-Mienh. Liuz da'feix, dauh dauh heuc jienv yie, mv baac maiv zeiz dauh dauh duqv njoux. Liuz da'hmz, duqv njoux nyei mienh se zoqc nyei. Ziouv ninh mv zeiz gorngv oix duqv njoux nyei mienh zoqc. Ziouv oix mbuo lungh ndiev maanc mienh, dauh dauh, maanc fingx dauh dauh, weic zuqc mienh mv ginv, mienh mv oix, cingx daaih zoqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Aamen. Se gorngv Ziouv daaih ih muonz, meih mbuo mbenc ziangx aqv fai? Haaix dauh mbenc ziangx? Yaac aamen faix gorngv wuov. Maaih deix mv doic gorngv, mv gaengh ziangx mbenc, mv gaengh ziangx mbenc orqc. Oix bieqc haaix diuh, haaix dauh gaengh nor? Heuc wuov dauh naaic zoqc nyei orqc. Laengz zingh wuov zanc fim fin-saeng dorh nyei Ging-Sou gengh longx haic oc. Meih mbuo mangc online wuov deix, mbuo muangx duqv doz, buatc yie mbuo, yie mbuo mangc mv buatc mbuo oc. Aav dangh yie mbuo maaih wuov ndoih kuv haic nyei, mbuo yaac mv duqv nyanc. Yie mbuo deix duqv nyanc hnangv, duqv leiz gau orqc mbuo yiem naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei, muangx doz nyei, dingh njiec mbuo naaiv. Dangh mbuo hitv kuonx, maaih haaix dauh gaengh maaih dorngx bueix, sung buoz oc. Gaengh maaih oc, duqv nzengc mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Aav dangh baac naaiv oc, tov wuov yietc zungv กรรมการ wuic nyei กรรมการ oc, buangh doic yiem naaiv caux wuov dienx taaih, liuc leiz dienx taaih nyei gong, njang hnoi nyei gong-bouc wuov deix yietc zungv aengx buangh dangh oc. Tov ga'kaeqv faaux ndaangc oc. M'sieqv dorn mingh mv bung oc. Sieqv dorn nyei wuov ห้องน้ำ oc, mv norm dorngx hmuangx diqv dien, mv baac njang hnoi yie mbuo hnamv daaih aengx lorz haaix nyungc dang njang deix mv bei oc, mbuo mangc mv buatc. Mv bung oc, m'jangc dorn mingh ห้องน้ำ yiem mv bung. Tov zuov yie mingh mbuo yietc zungv oc. Njang ndorm weic zuqc njang ndorm mbuo maaih deix ndau wuov 30 hnyangx nyei dienx taaih nyei gong oc. Liuz nor, aav dangh oix tov buangh ndau wuov dongh maaih buonc nyei mienh yie mbuo oix caangh laangh dien, weic zuqc njang ndorm yie mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc zoqc nyei nor, maaih faaux daaih mienh, maaih faaux daaih gorngv waac nyei mienh nor camv nyei nor, yie mbuo oix zuqc mbenc haih maaih tongx dangc nyei jauv la'haaix nor. Hnangv nor se mv deix mienh nyei mbuox nor oc, aav dangh mbuo กรรมการ aengx caux jienv oc. Mv deix se mv zeiz, maaih deix yiem กรรมการ, maaih deix mv zeiz yiem กรรมการ. Se maaih yaac Fuqv Fin-Saeng oc, maaih ndau wuov Yaangh Muangz Zou, aengx caux maaih Jiem En Fin-Saeng, aengx caux maaih Kaeqv Tim Fin-Saeng, aengx caux maaih Zanh Fin Fin-Saeng, aengx caux maaih ndau wuov Zanh Yunh Fin-Saeng caux Wuonh Doz Fin-Saeng, yaac caux ndau wuov Bienh Wuonh Ceng oc. Bienh Wuonh Ceng aengx caux jienv Guaiv Mengh, aengx caux jienv Manv Zanc hiuv duqv yiem naaiv fai, ninh gorngv daaih nyei nor hiuv duqv daaih taux fai oc ndau wuov. Liuz nor maaih Manv Zanc aengx caux maaih Yauh Zinh oc, caux Yangh Yauh Zinh, aengx caux ndau wuov Zanh Zinh, Zanh Zinh yaac fih hnangv nyei, hiuv duqv Zanh Zinh nyei naaiv nyei fai oc, ndau Naaic Kuonh oc, ndau wuov caux jienv Cin Gox oc, aengx caux jienv Louc Zoih, aengx caux jienv ndau wuov Merced nyei jiu-baang mienh muoz oc. Nor mv deix naaiv mbuo zuqc njang hnoi mbuo lungh ndorm zanc nduoh norm taux 12 norm nor mbuo maaih buonc yiem naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh taux 30 hnyangx dienx taaih nyei gong. Liuz nor, tov buangh deix mienh dangh mbuo tov porv mengh deix njang hnoi nyei gong. Laengz zingh. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Hnangv naaiv nor, mv dungx piatv nor, yie mbuo maaih lengc jeiv haic nyei, dongh wuov njang hnoi nyei oc. Hnangv naaiv nor, njang ndorm jiez sin nziouv nyei oc, 6 norm mbuo jiez sin, 6 norm mbuo jiez sin daaih oc, nzaaux sin, nzaaux hmien corc liuz nyaah, zorng jienv, nzaatv deix baeqc mbuonv oc, ndaatv ga'naaiv ndaang an deix fuqv deix wuov, wuom ndaang deix wuov. Liuz mbuo aengx jiez gorn bieqc wuic yiem naaiv 6 norm bienx. Liuz mbuo gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv yiem naaiv, aengx muangx wuov Zanh Yunh oc, Zanh Yunh fin-saeng dorh mbuo mangc Ging-Sou zunh doz njang ndorm oc. Hnangv naaiv nor, jangx jienv oc, jiez sin mbu'ziex norm ziangh hoc nor? Mv gaengh taux 6 norm gunv njormh oc. Njaanh duqv nyei mv baac mv dungx ndanc zuqc ga'hlen nyei wuov oc. Hnangv naaiv nor, 6 norm bienx mbuo nyungc zueiz jienv naaiv oc, mbuo aengx jiez gorn buoqc zaangc ceng Ziouv. Liuz, ziangx mbuo gaanv jienv nyanc lungh ndorm. Liuz aqv, nyanc liuz lungh ndorm mbuo aengx gaanv jienv bieqc daaih. Mv zuqc nor mbuo bieqc taux wuov houc dienx taaih buangv 30 hnyangx. Naaiv se njang hnoi ndorm, ndorm mienh yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepv dienx taaih daaih duqv 30 hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm nyim laengz hlo njiec taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo caux dorh wuonv Ziouv nyei gong. liepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix ei jienv Ging-Sou njoux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv oix bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx kaux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc jaax, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hnyangx jienv mingh, taux youh Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunh